kami bona hasuguton sedus ni rohanami. Naing pada ponon nami ma damang nang jumulo matua dolokot tua dopan dia karaja do silulu natoro. Marhitehon bonon nami tupugu di halaman nami. Naing mamuhay di ulota apalah di bagas sadarion. Ima di danaing pajongcong ada habatahok kami. Dalam nami pasangapod damang nang jumulo matua dolokon. Alani amang pargusi nami. Gabi emang gabi. Asabay ma amang godang na hobartusi dinanaing padupok kami tua dopan ni raja. Mau lihat ya mak? Boha. Parsar matuan ni opung gabe manulang. Ia da mangon mamop peparan sian opung sonang namarhuta diranyate samosir. Papoparhon di opu sonang dua. Opung amser, opudomu, jala opudomu ma nama mopar damangon nama buat boru nirajai boru si bolon sian ranyate. Peparan ni opung domu walu 5 bawa tolu boru. Anak siak kangan mangalak boru nirajai boru haloho. Namarhuta di Tanggarube. Anak si nomor 2 nama ngalap boru nirajai boru si bolon namarhuta di Tanggarube. Anak si nomor 3 mangalap boru nirajai boru tumorang namarhuta di Negeri Lama. Anak si nomor 4 na mangalap boru nirajai boru Raja Guguk. Anak si nomor 5 na mangalap boru nirajai boru si bolon namarhuta sian samosir. Ia boru siak kangan marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga si bolon sian huta napa manang subul karo. Ia boru si nomor 2 marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga si tanggang sian huta lai tanggiang manang subul. Ia boru si nomor 3 marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga purba sian huta lai pinang.
Ia damang natapa adop-adop anak si nomor 4. Ia damang marhasohotan matanggal 27 bulan 4 1967 dohot boru nirajai boru raja guguk sian huta lepinang. Di basa-basa tuat tama pitu dak danak tolu bawa tolu boru. Ia anak siak Onom deh. tolu bawa opat boru. Ia anak siak kangan mangalap boru nirajai boru tumorang sian huta negeri lama. Tubuna 5 tolu bawa 2 boru. Ia anak si nomor 2 mangalap boru nirajai boru payung namar huta sian kota Medan. Tubuna 2 sada anak sada boru. Ia boru siak kangan ngamar hamulian tu marga si hobbing di pasu-pasu tu hatta sada dak-dadak bawa jala omma nini nidamangon. Ia anak si nomor 3 mangalap boru nirajai boru manalu sian huta duri manang Riau. Tubuna 3 2 boru sada bawa. Ia boru siak kangan marhamulian matu anak ni amang boru nami marga si tanggang sian Ramunia manang lubuk pakam. Tubuna sada bawa sada boru. Jala boru siak kangan amar hamulian tu margas raja guguk tubuna 2 ima nononi damangon. Ia boru si nomor 2 marhamulian matu anak ni amang boru nami si majutak sian huta lubuk pakam tubuna 4 tolu bawa sada boru. Ia boru si nomor 3 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga sinaga sian huta jumatakar tubuna 4 2 bawa 2 boru. Ia boru si nomor 4 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga manurung sibuya tubuna 3. Ia peparan ni damangon punguma sude anak boru pahopu nini dohot nono 42 halak. Ia damang marujung ngolu tanggal sia bulan 11 2025. Marumur ma na tua-tua namion 82 tahun. Songoni majo riawat hidup singkat ni damangon naboi terpajojor hami. Molotung adong utang piutang ni damangon di uju di ngoluna radero hami mabayar dohot majalo mauliate. Neng manutur mahami lamang dasi damangon bay majo dihami godang mula-mulai. Nungali bet ko yang godang mula-mulai bay damang majo godang sobbay. Nung saya riwek ko amang godang sobbay. Asa lihat panggabian lihat perhorasan di ami pinok perni damangon. Bam majo godang liati.
saya amang liwek ko godang liati. Pai maso ipay duhami si kito buari amu na buru nami atit narong sirohonom mu. Jadi amang namalo nami ala disod duhami pinoperni opung nami na lima namar hamaranggi asa marsi sihuka jo ami amang baida mang majo godang siuki. Paisa. Pao pinaksalan, iya siu. Si Bagua pinaksalan siu. Olo. Bolong aja kita bersih suka buat tinggalan na. Pao pusi anak masuk mah, tadi udah. Ano pao kubur siya kami mana? Pao pusi kubur. Kalau nggak sidung, bulat ketinggalan. Bulat nggak sidung, bulat ketinggalan. Oh, loh. Iya. Nah, begak. Horas. Olo. Amang namalo nami. Neng mangibas majuin na ami. Doh baba nami nahamiyak ka namaramarangi. Bayin godang na bartusi.
dan kami namaramarangi pasat kami ma tuamu boru nami manang ibebere nami. Melihat ya. Di onak kanat tulangon. Dan kita singin sama Tuhan. Pamukar tulangon. Idi na pinuk kami katulang. Radyo sari mo yan. Damangon nga sa rumah tua. Amar nini amar nono. Jarang no soni na rong terjadi. Jadi di partikian basa-basa na tuhat na tuhita. Sa sitong na kumalas ni rohay tada. Lo. Jadi asa gudang akka nadinggani. Tapot ta tujulat siya Tuhan ito. Ni mate. Jadi nga di pasa hula-hulat ta tuhita sa luhu naka buruna, berena, ibebere. Dus rohan, omit di hula-hula nami, tulang nami at tulang nami. Songsong ni mga akalami na poso. Las roha katulang ng pahita di roha. Basa hudot sa anak kini, basa-basa na siya tuhata. Marhide katami ang niya kanamarohilong kita. Lumuy ba hula-hula tulang tate. Akwot tadi. Dan kalau digugut tak, malot tadaw. Alia katami yang nama sisol tuhita, dapat tita mengkanadengkan nauli. Gawe dapat sa rumah tua da tulangon. Jadi malihat manang dihamuna kalay na hula-hula namin sa luna. Ila kamu partikiat tu kami. Laho pasahaton akaw da tulas nami di parsaur ni matuan yon. Dihamuna parmusik nami. Hatani nama tua nama dok. Sobamar hula-hula. Elek marburu. Mana mardongat tubuh. Idu amang nang watan di partikianon. Nang sobaw nami ma. Marhite siuk-siuk. Diaka hula-hula nami. Tulang nami na tulang nani partikianon. Bay mamang. Pangelek-elek nai. Asa wedek kami akatulang nami yon. Baga bay pangelek-elek nai. Alay wala nodo akatulang pangidon nami tu amuna teh. Unang jo. Tang serado be. Hola nodo pangidon nami akatulang tu amuna teh. Mongolo halat tanga barsoba pe nabuhi pasat kami di partikianot tu amuna. Dang sudah purung nang sosako palia. Dang sudah nang paben nami nang sadong. Bolo halat tanga barsoba pe kana tulang nabuhi kami tu amu mga dupot tu amuna. Las marwamuna teh. Songonima. Jadi songonima hita. Borhak mahita maniu manoba aka hula-hula tahun tulang ta. Asa tajal godang tete. Jadi homi julan non. Ay nang ijo dia nang. Hoi julan non mangyuk masih tanggang ate. Las mangyuk masudi. Oh lo. Jadi ba manahopat tu siamang. Terus sama. Dua besu nang masalah, si dua bor, si dua doli. Ayo ombal patikian dita. Kalau kau punya bor, mai pudi nami dah. Kau punya bor, dah.
nima kadia munak katulang nami, natulang nami, hula-hula nami, siu-siu nami katulang, natulang. Hura jumi hami kau geleng mon. Gudang doa kesalahan nami. Gudang na hurang dengan kepakation nami. Pangalak ka nami adapok kamu sudah kahula-hula nami. Om mas yuk kamu siu nami tuh mau katulang, natulang. Dia kapangalahon nasa sumani. Tadi kok kamu may tayrahi matu akalamang ihut akatulang da. Bolo hal tang marsopa pilih bertikianon. Mardapat tok kamu salu nak kahula-hula nami, tulang nami, natulang nami. Soalnya kalay nami. Las marohamu nate. Jadi adong do pangidwat ta. O ita ate. Ate inang uda. Asa tapasa hula-hula teh. Ate. Jadi ngadu suruhan nami akatulang, natulang, hami akabuk geleng muna. Akaburu muna. Puasa tami partikiat ya muna. Dus maroha muna. Amang namalo nami. Neng roman hami lawan manabi pamurun nami on. Bamajo godang sabi-sabi.
maksud nami aka buru nami nangka hina mardong tubuh mang nabu HP julu tapasaha ma hasatan parja barata saya nulot lagi alai mang songo dia pe umalo dola mang tu nakani konsipon arang son nauderi ulala sesuai hati ya pada nami masuk nakani dengan ulu dote masuk ulu aka ulu baru pasuhut masuk do mang pasuhut pasuhut lanjut oke baru pada nami tanggal rukung pigaon isi konsep dari isi konsep na pigai nyoda dia dah tu pamon tu tua tu piat jedas calon lihat na baru nyon tu pasuhut tiap tong itu sadar lu nonon nyado to danging baru tanggal rukung mak oke nyon tanggal rukung tu baru sahut sudah nyon baru suhut dia tanggal rukung sada dia roh nyon oke lasroha lanjut tanggal rukung 2 ada do oke tu baru marah-marah nyon tanggal rukung 2 aduh oke ada baru nak oke lanjut ya lanjut baru suhut baru tu beri mak baru ni dang don ala tu bere manaon bere nyon ira tong sapa semanan non oke bere sanai tali masan di bere bakorna iya paju musin partisi amang baru hidang mo tu bunga boy tu hasat kenapa masan sampai tahu amang nama lo nih hidup na tua tina hoi tio pengengken di boras dan masih tio sarpak mado horas tubuh dihita peparando puta toga manulang. Sude ma toga manulang, doh ma boru bere, doh ibe bere. Lau sekaligus manang siap pengurus di Partogam narok di sini kalang. Ala masuk do damangon anggota di Partogam narok di sini kalang. Hulagi kami mamuse. Sama tuhita pajauan donga tubuh poparando pungta toga manulang sude satu bere boru ibe bere sianan maharorota sianan asetong buto kami naing Roma poparando pung nami toga manulang boru bere nang ibe bere nang sahat di ingananon alani amang ba magodak panomunomoni dia Miki.
Horas maju tuh. Iya. Go matu so putih. Kita bersih kejar kita bersih kejaran. Kita maju dulu kasih jet. Nah, bersih kejar kita. Bersih kejar tempat ada. Berkata. Ah. Kamu bonana suhuton. Hamilson nengro sadong tubuh muna. Nang pehahang kison boru bere itara belong tua seluson. Raja nami. Idok kono tua don. Nya pego sige tuan ni sopo. Ola Dang pelabi hay manise. Ngatakas binoto. matu. Marhite hite. Di naung sauruma tua. Papatas tong di begason. Roma hami pinopor puta tong manulang. Dohot boru bere dison marhite tangyang. Manangyakon anggiat di pudinya na tua taton. Sude pinoparna akan me buru magodang. Naso marhasahotan anggiat marsahotan. Matu. Naso dapat rokka DP asiran tu marsugot di pudian na tuton. Dapat rokka ma pasun tu hatai. Limo bida kapangka do kadejo imparo nami harite hite boras pir do huti nami dison. Raja nami mang nabu api bentuk di sorodo hami pasatu tu hamuna songon gatini karan bunga. Mulai betung songo dio bentuk nio raja nami. Setunggu serta kita. Pos marohamuna manang ketut hatai asa tu bangkal na tu dengan na pungat atau kemudian di son. Sada maroham raja nami songo patapa ni puli madohon nami. Jino murumati baho dan sesaliat. Horas sa mga mazali pa sabi ng mga liyan. Matu. Gaya betala horas nang pe. Roro awa pong sa paparan na pong dosir. Ima awa pong putri borul berada sa jumatakar. Dohoto pumulin. Adumay. Tung nautipe. Opong naboy. Gatin ni karang bunga hubak ibet kami. Berem. Opong ulin siya dumay. Las marahani. Akay toku do edaku. Dangarong biyapu. Ison, rodohami siya puparan niya putay. Siyan ima raja na pasang. Nadoho-dohami berduka cita. Di siala perbosak ni damang na tahawalong yon. Jadi song kami siyan dongat tubum mangi do mahami tuhamu waka amang uda. Akai nang uda. Songoni nang naborukku ibotokku nang amang borukku sa luhu na tamiyang do nabuhi terpatu panami diobason senggia matong songon ido ni si jolo-jolo tubui as asimum ma pangalabohi na pinangad di arian segajang ma umurmu na tutu tupudian ni damang nataolong yon ditupahi Tuhan ak kapanggabian perhorasan tuhamu sa luhu na pinopar ni damangon. Ya tu dulu kamu matong dabotan nak kanauli. Ya tu dulu pehamu aka dabotan pasamotan. Jadi songoni mahata siak kami dongat tubuh muna. Las dison adong do yedamangon. Ala masuk do tubunguan pertogam. Jadi ala kebetulan mewakili sekretaris adong do dison bapakku asa bapakku memang katahon teh. Bapak tua opugaibe sasude mahamu pinoparne dodon. Dison rodo hami. Siya pungwata, punguan persadat tu kepanulang di kalang kota. Mula pitung songo dia benang persodong nami, ba unang mengurangi akaholong, akannya kali partikiedo. Jadi kata nami siya pertogam di kalang kota, on bapak on naburjon, kisah on naburjon. Jadi harak dorohan nami. Songo kami pengurus di persadat tu kepanulangi, ikon arong manyan. Siya kamuna. Nagabi mangihutot tidak natuton. Pos dorohan nami asa unang itor gabi apalagi nuang sakuta todang arong be. Unang gabi tor gabi putusan non idok rohanan ikon arong manyak kamuna na mangihut tidak natuton. Jadi siak kami persedatong manulang adong do di patu bapungwata ima songon angkara dasarta. Manam songo dia pen nonon
godang do geleng na kita do napatu paonon jali do nama jaloon asa dolon nai mesong no tua asa bagut namar hal to menai jaga durbian horas mahamuna sudah pinoparani babatuon nama jalo tui pastang bapungat dan abang alian silok bodi mak Nguan namar habut neroha. Di hamuna poparan ni damang nataha holong yon. Di son hami noaing ro siapa murumu rap dohot hula-hule. Jadi di hoinang. Hoinang. Di sodua noaing helam mewakili akka donga boru na dohot do marhabok ni roha di paninggal honni na tua-tua na tahaolog yung. Hami pe duku BG sian WhatsApp naong marujungolu na tua-tuaon lungud do roha alai dang taryahi autuson alanyakka kesibukan behamak ka nama tuaon. Jadi mulutuk saunari piauro patuduho bohi di punguat tahun bamar bahaweno mamar sitangyangam mahita sayang giak ma di gonggom itu hak kita saluhuna dung tapaborhat na tua tahun tu baradiana persatok kinani olanido na boy hupasatami tangiang do na boy hupasatami sayang giak ma di pudian ni damangon sude pinoparna sahat tu pahopuna di bagasan hahipason dohot akan met ibur-ibur magodang. Monotuk soni pinaboy hupasatami ba mau lihat ma di hita mau lihat manang di Tuhan. Utima. Tonai mi ma songon silua nami marodopon dungot tubuh nami. Ba musik nasani saya solho tu silang ni.
oni mado kata sakay bita baro si doon muna. Mau lihat mak. Satu kidjo mangjo. Ima punguan ni paparan do pungta nang jumulo matuadolohi toga manulang. Buru bere ibebere. Mau lihat ma akado nga tubuh. Kamang buru nami. Do bere nami do ibebere nami saluhuna. Tadama tutu singo tona hita. Singo poda hita. Poda nyo pungta na parjului. Na si sadanak, na si sadaboro do hita, nangpe akaditano parserahan ni hita. Tarida do yamang do tubuh nami, di haroromuna apala di partikyanon. Alatakas di botohamu, na di bagasan, ujuk ni roha hami bona hatsuhuton. Marhitehon ng jumulo matuadulok 4 taon. Ima opugabe, si manulang. Mau lihat ya mamang. Rohamu mabuan hata tugar-tugar. Di pasahatamu padohan akan aleheti. Manukoli kami bona hasuhuton na di bagasan si taunon. Laos ditabay kamu saya kanauli na denggani. Hataridan ni nasi sada arsak. Nasi sada lasni roha daw hita. Di tonga-tonga ni paparendo puta tuga manulang. Marhitehon nau kuhalasok kami na kinakamanginang. Ima sika ni pangurupyo muna. Di pasahat tabu nakin ringgit sitio soaray. Laos ihud do muse nakin. Hataridan ni nadoho do bapanamyon. Madohoti goarno pungtay tuga manulangi. Nungga dihalasok kami yamang. Marhiteo sika ni kerans bunga. Sa tonga-tonga ni bunga tapartuga menadong di sirikalang. Raja ni dongat tubuh nami nang aka raja ni pamoron nami di son. Dilas ni roha nami apana di partikyeno di hararo di raja. Hola tangiang do nabu terpasahat tami. Asanggia marsitang yang kita tujuluanon. Lam tu sadana hita to katikinan nang ro. Asanggia sada hita tuduluk sada hita nang tuturuan. Raja ni dongat tubuh nang raja ni pamoron nami di son. Dinaw kujalo kami nakin pangurupyon ni raja. Toho matutus songon ni do na matua asa bagot na marhalto dia gata di rubian. Horas mahami hasuhuto bulon na madzalo. Horas manang paparano puta toga manulang tujuluano. Matutu. Emma tutu upadu heli mamang. Asadakan si toro matanggopi na hita ito rukun ng bulong na. Asimarohan ito hatay tujuluanon. Toro mahahana. Toro maanggina. Suangsong ni manang boruna. Matutu. Emma tutu asadapot. Songo pak ni delihan ni hupatulu heli mamang. Asa sahat sulu. Sahat manang tubotean. Botean ni tigaras. Dipudian ni 4 tahun upugabe dulion. Alandang sahat na uli akan nading gani. Lilang mahita mangulo tujuluanon. Sahat tu panggabean. Sahat nang tu parhorasan. Matutu. Emba tutu jadi song lima amang. Di hamuna raja ni dongat tubuh nami. Do raja di pamuron nami. Padohan hata mulyate. Hata silas ni roha sa kami bonang hasuhuton. Na marhurang lubi amang. Marsia jua mahita. Tujuluanon. Asa totong di bagasan asa daw kita. Alani Sedus ni rohat tadi na budari amang raja ni dongat tubuh. Do raja ni amang buru nabi di son. Iya ulota di partikyanon. Ulaw sa rumatua. Laos di son mahami ro. Maniuk-niuk kamuna raja ni dongat tubuh nami. Laos di sido pasahaton nami. Jabar ni hita akan namar dongat tubuh. Sahat to kaboruta bere nang ibebere. Alani di padenami. Buat kamu tu son panabuli. Asa torhono tarondo nila asa unang hebor-hebor ano dangi. Ona no tuda mangomay. Ito ano do. Ipu di doa mo. Asal mo jibo to hamo. Panukun.
Bonaniaik datu tala jora tuba. Isei. Bokamu tu so japar panukun. Raja ni doka tubuh nami. Doho raja ni boru nami. Bay mamang gordang siuki. Salomba. Edi namudai. Sayong mga redema, donga sabada pajaidan, las rahmahamu, dohot ahadoli nami, sirajoloan, nadong di Levinakon. Dungot tubuh na boru bere dison. Raja nemi raja dungot tubuh. Ku bere ka bro takas marsi pasang asang apa kita. Tu sangat piat doa mereka muna. Marhite hite hasil dulu ta. Pasal tamu tu kami lasor hanami bacalo lasor hamuna. Marhite hite baru hanami tu hamuna di pudian niar. Sikat di pabeng namon. Di pas-pas tu hame dia gawe dula. Tiru pacarian sir kepaha termangihut. Raja nami tung soni masa kami hatapan puli. Marbula-bula benda marbula batu siapa tu. Bula-bula nai bidat tabu. Sudah hata udah kapal sepasu. Apu hata martongan jabu. Mbak Tutu. Nuaing pe. Buhape dia turut tamat te. Olo bang. Nama lo nami. Gabi. Yang tonai majo hasil dulu namion. Bajo ho partusi. Mangarane mapanjaita do sirajoloan. Rabdo boruna. Ito toro sali. Tapak tunay.
Marhatani. Oras. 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 Dihita. Pinoparni putai sirajauluan boru bere bebere. Sude mahita. Lassongonima nak sekali do punguan. Rajauluan. Romahita kamang inang. Akalaiku. Di hita suguton sa pangaran Gabi di hita mati ke. anon. Amang parmusin Bang ido kami do hormat. Naik Roma hahaduli nami paparendo puta si Rajoloan. Rabdo boruna soksong ninang donga sa padan nami panjaitan. Rabdo boruna. Bay mamang kodak panumun-umuni. Oras babadwa. Maulia tema di hamuna donga sa padan nami rajay panjaitan. Doa kamang boru nami tarlumubi ma dia kabapatua nami. Siya paparan do puta si Rajoloan. Rabdo aka boruta. Siya kami bonaha sugutom marga si Manulang. Madok maulia te kami amang akababatuaku akamang boru di haroro muna di partikianon. Ime padoha siya kami doho tope upasatay matuhamuna. Jadi di amuna po na su nami. Mulong sungunop pinungayang di parjongjong nami di haroro nami. Nalahamat dapat tok kamuna po na su bulon. Marhite-hite di persarumatuaw ni aman atakaulong yon. Ang giyap matong mamasumaso at bata. Dihita sa luhu na po para niyo puto si Rajoluan. Iba Di tutu. leo madihita tong sada ni roha tujulan na riyon. Ang giyap matok kita tatong marsiya minaminan sa lapat ni gaol. Marsi tukol-tukol sa suwat di ruwian. Iba tutu. Jadi di haroro nami amang udah bison. Modong sungunop pinungayang nabuhi pa kami. Dalan nami laho madapat ka muna. Laho mangurupia muna di persarumatuan ni Bapaon. Ang giyak matong di pasu-pasu tumon. Gabi makorolas ni roha dia muna. Ang giyak matong di pasu-pasu tuhanon. Tonggi mo tugula asim tusira laho pakyom muna. Ang giyak matong asiruan tuwat tatu. Itabay media muna akka pasu-pasu na. Dileo media muna akka sada ni roha. Dileo kay Iba, bason. Tuwa kasi gajang ni umur. Suwang some ng toro ni pinopar. Jadi itu hamuna ang ginami poparan ni amang uda upu gabion. Kami siyan punguan ni puta si Rajoluan narong di tahun. Dokonon nami tu hamuna. Ingok mahamudi hata ni akan na tuwa na madok. Tapak na do tajom na remita hay duguguna. Jadi naurok tu hamuna. Akang giniba, iwoto niba lain niba. Dus roha muna di persarumatuan ni amang udon. Alana ada ngarong mga lubi dos ni roha. Oh, oleh to. Jadi pos roha nami di hamuna. Totong mahamuna marhatanita. Unang marhataniku. Ikum marhananita iba asadinggan yakka ulaon. Molo marhataniku urang dinggad doy. Jadi di hamuna ang giniba do lain nami bato nami. Dus maroha muna di persarumatuan ni amang udon. Jadi songoni masyanao atas sautik ditabani di hamuna bonasu bulon. Gabi. Las diso narong do bato pahami siap punguan si Rajoluan. Molon siap dus nerohat taron. Kita rumabay non patokan yon. Jadi molo susadia pian noni siap punguan ni si Rajoluan nalapasaton nami
Totong matuhatta nama sumasoni. Kaya magkorolas ni roha di hita salu nama liate. Hatay hita. Di son hami sian boru nama hami nyan na tongtong raja nami raja neulula. Dongam muna sa padan ima marka bajayan. Tungsong dia pe percontong nami di son raja nami. Marbuha ba yun mamu martami yang mamu tutuan ni. Ang get boy lam torop pami do. Dongan sa badan muna ulay-ulay di tonga-tonga ni utaton. Jadi songono pe percontong nami. Adong do di batu pahami song gati krans bunga nami. Di pertuan ni na tua-tua tau. Tungsong ni pe otik susah dia nabu itapasak nami songo akka buru muna narong dison. Las marwani daging las rohani ton di muna macam. Batutu. Songo ni majo pede ni ata. Songo si monang-monang. Asa belgamin na tiyang ni rumah, belgamin tiyang ni sobo. Nung gabi amang udon nang masor matuon. Kung gabi ang matong di hamuna akayan akon na nauposo. Matu si monang-monang ma. Jadi songo ni mamang namalo nami. Asa mangaliat tami las pasakaton si luar nami tu doan tu nami bona su bolon. Asa ba mamang kotang na kopartusi.
punguan ni si Rajolo kapi ba? Mula tayo magbay, pasikot to ba? Mga beke? Para musik nami, nang borha mahami maniu-niu raja ni dongat tubuh nami, babatuan nami di so. Ba magodak siuki. Nasiu babatuan teh, nasiu tauma. Masaron, masaron. Betul tulak dan non, betul masaron. Tulak kasih bulu nama. Sayong makarene man si batuan di boru nami. Si batuan di boru. Makarene man si batuan di boru nami. Si tangga, si bajuta, si naga, maduru, si buaya. Baima si tiu-tiu sahabat. Ora. Kukurahami mas si matuan iboru, si tanggang, si majutak, si naga, manurung, si buaya. Saya masuk mama bang boru. Si kok, si pel mabetak kita unang mga mo natulak ta si bulun. Dihita cimatobur si tanggang sosoni do kamang udakur papara sari stepang do naja na bato na niluton asar rapa rudur maita. Iso maita papa. Si tanggang, si majutak, si naga, manurung, si buaya. Aja mana Mangarani kita sugutot dangi manomunomu akan magborotang. Amang parmusin nami, bama godak panomunomuni.
Ama. Dei buah-buah do damuna ima tuhami sima tuani boru. Dison rodo hami sima tuani boru sian sitanggang. Molo tungpe songonok kami torok sopiga akarajanami. Marpangat jumamu alai aka rongdo ulaun aka nauli muse. Saya tanya ko kamu mahami ya kageleng mon. Asa buhay to kari na mangihut buhay hami ripa. Matutu. Jadi di son molotungpe otik sosadia gatini ilu mangadong tu rajai raja hasuhutom menulang so tungunang akar raja nami mangorui tangiang dihamu tuham ya kageleng muna. Pos rohanami di sude tangiang muna naikoloh may tuhami. Songanima jo tu rajai manulang. Songanima di ho bapa. Raja setanggang. Do diinang ada melutung pe holanau jo setokim madohata lasraku. So tungunang irpuho na pasidik-sidik ko nau bapa. Takas do natuari do pihami tong songon si matuat tahun. Jadi hami di si pulang. Jadi sotungunang buaram da babada. Om mahami akadungat tubum na di huton do boru do bere. Maliate ma di Tuhan sa ma tuhita pasu-pasui. Ala di sodoho bapa songon pertukolan di huton basa matik ketuho. Maliate ma. Ali tabay pa noda muse. Oras madihita sa lukna diulaon sari matua. Gabi amang. Dihamu na tulang nami sa lukna ng kapariban nami pe. Gabi amang buru. Isojong-jong dohami imasian si matua ni boru marga si majutak. Alayak ka na tulak ko na basa. Buama dohonon nami si pata. Ala niya kapatikian, do ala niya kadaw ni akainganan. Tung masayoti do kami noang dison. Talumubi iba sa diri, siyo mardo dison siyo ti marga. Jadi molopit to sonon. Haroro nami kehadiran nami. Sitabi sariwule sitabi. Moro subepe songon marga sitangkak kami do marga sibuya. Di kehadiran nami. Alay las maruhamuna di siyate, talungo di natulakku. Manak sungod dia benon na buetar patupahami, sungod dalan nun nami panupakyon nami, di parsari matuaw ni tulangon. Las maruhamuna, molo na gudak pe si butong-butong, otik sipir nito di hamuna sa luna. Asagya matutuhui da hami do. Sebagai lambang di hamuna nang saur matua, marnini marnono da tulangon. Siapa hamuna pe dung na marbotar, ngalas ni roha be orang ilu manete be dihamuna salutna. Jadi kami ala kebetulan au na tinggal di lai pinangon so ni masih ronokku dihamuna salutna talumo di anak ni bado permain. Las maroha muna di haroro namete. Ope tabay ma otik ko. Jamala tema. So kana madabay hata ni babani benakin sa otik sirohonokku di hamu salutna ka tungkane nami. Gabi amang buru. Moliate ma raja nami bu di patupahamu kaulaw nulaw sa rumatua ulaw silas ni roha. Naksya kami pe akasi matua ni borumu. Dohame tong merasa turut berduka cita di perlawan tulang nami nabasao. Jadi disalani napos do roha nami asa sadama rohani akalaik kudo aka parumain nami iman na law paborhaton tulang namion di ari perpudion. Iba kasatikyon las marwata mangulaon asa tujulono pe sada marwata so ni mahata ja kami taringot di sibobuan nakin holan titinatiopa mahudong las ni rumah oti susarian nun naboy terpa sa tamit songon dala nami manupaki mangurupi tangamu raja nami. Batu atama na pasu-pasura. Batutu. Pasatay matu ang giduli nami apara nami.
Jongjong dohami di son amang inang sa rombongan ni Simatuan ni Boru marga Sibuya. Naro dohami marhabu ni roha di tikyon. Alay di sude naon tuhat taro na mga turhon. Lan di tahi jolma sakap na do na tulus. Las di son arong do gati ni keras bunga. Chan hami rombongan ni Simatuan ni Boru ima marga Sibuya. Tung songod dia pian no namang inang otik so sa dia tung tuhat tama na mabay pasu-pasuna. Asa songon hatan ni na matua madohonon nami. Asa nirismen na tibaho. Binayin may tusalian. Oras madihamubonan ni asuton marga manulang na madjalo tugad dana di hami na mga lian. Songon ima siyan hami Simatuan ni Boru rombongan marga Sibuya. Maulat emang Boru. Ala nang pasat siluan ni tangan namin ami turazay raja manulang. Laos bayda bang ma gudang na partusi. Romahami manabi-nabi Simatuan ni Boru nami. Bay mamang godang sabi-sabi. Salam baita, Budi. Iya. Oleh. Bantu. Bantu Lusmi. Lusi na Budi. Ino na ba?
Jadi Ita huwag tiyo binay tu panuhatan di sapur doh boras. Bay damang si tiyo doh tasahatan asa huruk kami tolu hari horas. Horas, horas, horas. Bulon si sapu ni damangon. Tulang nami si bulon. Lasong ni manang di hitamadulang. Ay di ako masaron. O masaron. Ladyo bikibo. Tulang marga si bulon. Bona tulang marga si bulon, bona nyari si bulon. Sude matahe na markuar hula-hula ni amang baruta marga si bulon. Asa sali masuk kita. Alay wala hata sautik. Terlumubi dihita na markuar hula-hula. Molo tuk pediso masuk ni. Diak ka hula-hula na marhamaranggi. Dohot hula-hula parsiat marga si bulon. Alatongdo. Si bulon si besabut, si bulon do saluhu na sadado na kamang, dang na mangoruya kasanga muna, imawala hata dihita saluhu na marguar hula-hula. Mauliate, kita paparan de puta bulut tua. Satu paparan de puta, si Raja Nayabaton. Boru bere nang ibe bere. Tarlumubi mahanggi nami, na di Jupang nami na di hutaon. Suang songonima dohot tulang nami. Sinurat sabar dalam maita katulang asahot partodion nami makatahon nakahatan na uli hatan na ringanan non turaja ni pamorota so ni mapangiduan nami ulihat tiki turajay sinurat Dihita namar hamaranggi namar dongat tubuh boru bere bebere asa sedia hita dinalaho manamu haroro ni tulang ta. Amang permusik nami. Aneng ro nama tulang nami. Marga si bolon. Aksoni hula-hula na marhamaranggi. Baik damang ma panamunomonne. Makara jadi yang baru. Oras matulang na burju. Oras madatulang. Oras sekawang baru.
Tulang nami sinura isiamun nami. Isor rajai. Tak geser. Olo. Tulang nami sinura isiamun nami. Olo. Asabas. Isor rajai. Olo. Aras. Genongan di bay rezeyak ke hata pasu-pasu nang doho tami yang tuhami Maria metong nang tod dinami. Ope emang raja nami tulang naburjo pasa taima partikenon tu rezei. Boleh ate mak. Di partikiano dinaro kami madapat kamu. Di poguni alamamuna namar sangap namar tuaun. Rodo kami tong. Tulang muna, doa kaupung muna margasi bulu saluhukna, satu paparan di opisi Raja Naya Baton. Suang songoni dohot tulang nami sinurat. Di sialan tong las rohanami berkami hamu, bingar-bingar do di jumpa hami. Oh, di sialan tong mau lihat ma di tuhatta. Udut tu si, dos matahita, mau taringot di hatani arbupir. Asasa pasada jutahita, boha si sada hata maita teh. Taringok di hata rubupir. Gabe mahoras. Songoni makarajani amang baru. Gabe tulang. Rohami madabatok kamu. Ima di siala naung. Di alak tuhatta. Ima amang baru nami. Nasaur matuaun. Di sialanya tong. Rodo hami madabatok kamu di huti-huti akana tulang mudo. Ima eme namar ludu. Dalam nami martangyang tu amat tadi bata. Tinaring ni amang boron. Asa marludu madihamu panggabian marludu nang parkorasan. Matutu. Usut tu si. Di huti-huti akan tulang mudo ima harbu pir. Dalam nami may martangyang tu hamu saluhu na pinoparni amang boron namion. Asa pir mapoki bahul-bahul mapasalongan. Pir to di muna saluhu na luzu-luzu dalam niaka pangomon. Matutu. Adorang sotau dujak kerajaan yang buru ala rodo tulang nami. Ope pasat tami partikiat tu rajai. Ditaringot. Sadahata tulang. Boleh hati tulang. Jadi adorang sotau du tidak kau lotta. Asa parjulu talian dek hata pouda. Tu rajani pamorota. Ope. Upasahak matu bonah hasuhuton. Dostai. Ni anu ngatu takas nyon. Amang boru nama tuaun. Nunga saur matua. Zala du bigi hamin asogot di nama jaha jujur ngolu. Nunga marnini, nunga marnono. Akarajanya mang boru terlumubi dia mak kabere nami salu. Di zaman sonarion ngacarang besok ano dapot sadana tua-tua. Di sialannya tong sidohon nami tuhamu. Asa tong sangapon amang boru namion. Sada tahimu. Terlumu video beresyak kangen leku. Songon hatani dan itu hatana tuari. Imatikina mopo amang boron. Marhapo satu jahoba mahamu. Udah tu si hubegedo, hutangi do. Homa ama di keluarga. Namar labatan ikom malodo mangaju. Akka tidak do homon. Ikom malodo mangaju akkai botomon. Akka laim.
Soang-songoni do pahopuni da amang boron. Imasyo dolonok kutuho bere hasian. Jala sotari da songon guarnya amang boron. Opu gabi. Bohama benom muna asa baga namar guar gabi. Unak holat di hatai pelaksanaan na peting do ulah honom muna. Imasyo dolona nami tuhamu tinading ni amang boru namion. Jala tuakarari namang ihut. Nungga sikat jang umuron namang boron. Jarang nama umur ni Zorma di zaman sonarion sahat tumbaru 22 tahun. At ternganggudak tabigi mati ono 5 tahun saat tersoni nama umur ni Zorma noengon. Alayo pe. Pos rohanami mertanya kami tu amat tadi bata. Asa ungkacang mau umur muna haduan. Di budi-budian ni amang boron namion. Imat sidohon nami perjulu tuhamu aka bere nami. Jala tu takas, asa dabok muna, hasa daun neroha. Didot na tua-tua, bolo marni da zolma, memanang mamering zolma, siat jolo do, binereng hinaulina. Alai mula-ulau sa rumah tua songonon, papor hatun na tua-tua, siap pudi do. Binereng haulion ni, na tua-tua namar pangalahon na ganon, na burjo martulang. Jala hami pe postor hanami, di budi ni amang boros sogot. Ikut do burjuhamu ulihamu songon nidok ni aka netu teh do akatan itu hatta ima ingot tamu boloi se nama rapo satu debata ido nagabe dapotan hangoluan rodi saliling nileleng nate gabe mahoras urut tu si bahwa adong do pehita sada nama bersatu kita teguh ada orang suatu tutulang tak. Boha di hamak kamang boru nami na boru. Ujolo mahami ila kami penok kata tuamu. Dalam ditangi yang maju barjolo. So ni mate tulang. Tulang sinurat marbuhu matabay nate. Ujolo mahami baru biasa pasat tamen nona te tulang ate. Jadi so ni ma kamang boru. Gabi matulang. Paradi. Hola mulai udah paradi. Persiapan. Sohoni maka rajanya mang boru. Nak kaninu ngadi bak kami. Imak kami namar ludu do arbu epir. Alaya sula atung las pamatangmu. Ditinaring ni amang boru namion. Ibak kami do. Ulos na gajang. Ulos na hafal doon. Jala ulos sitorok rabu. Gabi tulang. Dalam nami martangyang tu amat tadi bata. Asa gajang dihamu barita gabi gajang barita horas. Jala toro akka peparam muna. Matutu. Jala di sakabi rohanami. Dihasa sahakna. Namar goar peparan ni amang boron risma. Solon dihita. Atau risida majojo. Olo pitu. Naik pasahat tu dalam ditangyang mahami. Tu pahopunami manang bere namion. Baju amang musik na bartu si amang bah. Lihat tu tabaw lau tempat. Iya, uloson. Tuh, lihat tuh. Oh lo, parau dong amat tengah mangga.
Sahak matu pahopu pangguaran ni amang baron. Pahopu pangguaran. Etor tu sojo pahopu pangguaran. Pahopu pangguaran. Asa ibotan dong asa boto. Olon, isok ko mangda. Oke, lanjut matulang. Pahopu pangguaran nga. Persanggoman ma pahopu siya nanak. Pahopu siya nanak persanggoman. Isi mawakili. Oh ido. Oke. Nga. Na yung mga peodalan nitangnya kami tu akapahopu namin. Pa mo sinaparto si. Apeo main udah. Oh, lo. Kencang naik waktu. Oke, aboy siapa udah? Oke, oras. Ido sangat nyamang boron. Marnini dot marnono. Roma tu jolo ninina, ro tu jolo nonona. Nini do nono. Dua sada tu nono. Nono ini sorpi. Sorpi tu nono. Olo, Roma tu son namang boron macalo. Olo. Dua tenon. Jadi sawanima dinini nono ni amang borkon ibur-ibur magodang mahopopo asian say anak naulo ajarak ko jalan nagabi par guru ako tu akaryari na mangihut molo tuk sono pibeno pungmu ulos paropam las marohan ibadamu tarlumobi ma partot diammu pasat apeon ma moloon hoho asay tangyang don apeon. Saya julu, Pak, saya julu. Iya. Nah, oke, mundur. Jadi soalnya mak. Ta namar marangi. Tiga bapatta. Baru sama tuh. Bapak, ayo. Ibu Tony. Nah, emang apa dalam ditanya kami. Tuaka mang baru namion. Baik namang musik no bartu sih. Itulah. Las rohanami di Bartikianon bui di tiro-tiro ihonyon naka anak na pinupus namion. Amang boru bolotung sono pedalan ditang yang nami las maroham. Asirohan itu hatu akarari namangi huton. Tabay di perbisihu itu mau di namang atur hamu akka namar-hamarangi. Tabay mahasehatur do akka dalan ningolu diho. Bolotung sono pe amang baru las maro baca mang par musik nobar tu sih. Horas
saya masuk mamu saya tu bona tulang ate. Inawatong mangihuk mamu saya tu si. Dia kasih sodu idahan asal di perjono jitu perhubason. Di amang boru bapa ni Ya, amang kaina. boru namion na Martino doon. Bapa ni amang boron na Martino doon. Opung taman waingi. Musik na bartu si. Taroma, baba. Iyo. Dari masuk mamusay tu bonani ari. Olo. Akan na po sa atyo papay, no silujak ka na ba ito? Aya, ako urang akan na po sa ubering saan. Roa mo to so, nasa somal. Olo. Ala bonani ari maon. Berarti di opung ni amang boruon na Martino dohon. Opung ni amang boruon na Martino dohon. Musik na barto si. Tulangi tortura jaido. Alaha imana do tong beremu non. Ate jole pas ko paima de akara nami ate. Ake tulang sinorat gabe ma. Masuk mamu setu hula-hula na marhamarangi. Isiru sakangan pertanggaru bedo te. Olo. Rohamina. Do. Bagi ma ulos tahun tu sude mangna siak kamu baru lihat tuh kita nama marhamarangi. Olo, na barjolo di hula-hula na maramarangi masuk ma pertanggarube. Baru gabi. Naing pasaton nami madalan di tangiang. Tu na borong bay namang musik na bartu. Tidur saya di dalam. Iya. Agak bay parau jo udah say. Enak soni mereka simpulun. Bereng baba opung. Hero. Siapudar dorao, tong do sa kamyo. Olo, pugong do? Eido. Mas. Pokok na, isi mana baru nami ima. Baru anak nas. Olo. Dang hodo paritio kodo. Olo. Goranya nak komu, etor gora. Amalan tangiang.
Tubuh deh kiat sian na Martino dohon. Olo. Ay pagudak ko bereng. Holam mula-mula tu si bololo sudeon. Olo. Hula-hula parsiat sian na Martino dohon. Alah, ino to. Apa to? Olo. Masuk mau na baru. Say porson na bingung ko. Olo. Idi apa parammu? Rotuson. Baru sada tu anak, sada tu baru. Horas! Lengommu merkasipul don. Taringot tuh paupungon ngasipul sahak matur aja tulang nami sinurat. Gabi mah aku ina oras. Diamu Raja Sibulun. Sahalinayo guro kami. Molo pe Akar ina parsodu. Zongjong ano yang disumak katahos ya tulang robot. Ata di bertoba doda ke Raja Sibulun. Ina parsodu idahan. Itu. Na telepon dan dari. Asar rojo amu ina. Jadi horas mah diam saluna. Horas matulang. Horas matutu. Takas no hita mesti ada mulai na judu. Las roha. Jadi hamin wang siya tulang na robot. Roma kalaso di pesta partangnyanga sa tua. Ni Opu Gabion. Di bakasan Opason. Alani say sahama di pasu-pasu Tuhan. Hamu sude pinoparin na tua-tuaon. Asa tibut yang di rumah. Tibuat yang di sopo. Nunga si gajang umur na tuto jala si toro pinopar. Seu gajang mau umur di amuak ke pinopar na poso jala si toro pinopar. Ima tutu. Ima tutu. Songodalan haroro nami. Madawoto kamu di bagasan bason. Huwa kami do ulos pita-pita. Ulos na gajang, ulos si toro rabu, ulos na bidang. Pitahon nami to mata di bata. Hobardi. Ulau pesta pertangyangan sa tua ni Opu Gabion. Songon pangiduan nami tamata debata. Asa pinati ko kuzur ma di juluni tapian. Di budian ni amata na sa tua manak tu dia umangalak ka sudah kapinoparra. Saya di sima muda wota persaulian. Matutu. Ngibagi holo si. Hobar di naong pinudun ni akaraja. Opak ma songon perhitian ni ulus gabi, ulus soras. Tu binotar ni amatan na sorma tuon. Parjolo ma parsagoma tu anak. Sada. Anak. Songon ni manang na poso. Parsagoma tu boru. Sada. Besok kita. Mamerenti kita. Tu anak. Sada ma tu si wakuar. Do aguata. Si Bogor. Selema tu nama rahmarangi. Jumpa betiki parmangan. Amatan na tuwa nasi sada tulang mahal kon. na poso. Tu sinurat. Pangguaran. Di pudi ni babat tau. Asawa peho kami ulos. Nagajangon asa si gajang umur sudah kapinoparin na tuwa. Ulos itu rabu toro akapinoparra. Anak boru beri beber tu julun nyarion. Ulos na bidangon. Sa ilam taba ka bidang ni pangamangahan, pangabahan, patsarian. Tutulon ni Ari Asa, di dok nama tua. Mes taba tua perlingkuman si Borok. Amat tadi batado si lehot tua, di sude pinoparrin na tua-tuon. Horas ma di parorot. Matutu. Diamu pada musik nami, baik mana nomor 2 mutusi.
Yau maralo do adong na hurang masuk kamu tu soda sepatu pahami. Tapola gua raku isi na soda bota rotu soda sepatu pahami. Aunak say alana hamudo merpangiduan nak kanipe tordanami nga bagak dina martinulo namang baru nami sahab mai tu paparan na kanido dina baru nami na marti wah baru sonon akan baru amolo adong do pe rade do pe ami rade olo jadi nga disiga tidak tulak kami nakin unang ado ngakapak kurangin na ake ino ba dihita kamu nuang audongan yang makatay audongan yang makatay ngayas be ido dah pehumma asalas ruhana ido dia ise dia adang be ha taber tikia roba oke nga oke dah pola hal ma bapai ido nga yes ramu oke di ulau saruma tua ni amang boro nami o songo dalan ni tangi yang tuamu dohon nami mah songo nidok ni na tua ania pagabi nani tabo-taboan arimu gabi akamang boro tarlumobi di hamba kapahupun nami saluhu na molo tung takas samu mar si Paulo loan Matutu soni mah pinasahap matuamu ay tungadong lau si hataron yak ka rajanya amang boro tuham yak ka tulangmu mau lihat yang Raja Bolon. Tung takas do dio bason. Di idahami jala ditangi hami. Haroromuna. Nampak satu tami yang tuamat tanah mertua de bata. Marhitehon. Ima hut-hut ini nakaning datulang na burju do. Opung doli nami, opung boru nami saluhut na. Diwa kamu datong. Ima eme na ulombar ludui. Sahamat tong pangilu ami. Tomat tanah mertua de bata. Sahak matu hami pergi lengommu. Langsung oni do Raja Bolon. Boras si bernitondi. Asa pirma tompoki baul-baul pasalongan. Pirma tutut di nami. Luju-luju ma nang dalani pangomoan. Matutu. Raja nami. Sikak ni nauli. Nau pinasaha ami. Holat kami yang do naboy terbaik kami di bagasan. Yan ako namin na poso. Asa torang katihamu ako le. Ang giyak ma, sahap Panginoon nami, tutuhat na parnigabasa, gadyang umur muna, tulang, na tulang, sa luhuk na mahula-hula nami, opong duli nami, opong buru nami. Ala di pararhami dope, bisuk munay, poda munay, nalaw mga turhok kami, pargilingom munaon. Raja nami, Raja Bolon, di bagasan ng bason, sikat ni nauli na dinggan, nang pinasahak muna tuhami at tong, nang Roma hami Raja nami, marsobba. Niyan, hitir-hitir do dugul-dugul nami. Mamereng burjun yak kada tulang. Alay tahe. Tang sakok pudungin yang sejali balia. Tang sudah inauhum alan si baenon nasusadia. Atong alani tulang. Manang bohabian nong sobba nami. Roma dapot terrajai. Lasma rohamuna. Lasma nang rohani todimuna. Sigot doti hami Raja Bolon. Bola tiak karajan emang baru tatur barisat tak. Dihita anta baradi. Namar sobba nama hita dani. Sudedo hita mar alaborhat nama hami mar sobba madaboton tulang nami. Baik damang ma naho bartusi. Kabarhobas. Asa tama sesi. Di Jolo Jabu Masada. Di Hapirang ni Jabu Masada. Baru Jolo Jabu Mansen. Yan ako namin na poso. Kay dia mo, kalay. Na poso. Agua di Jabu, agua. Di dapur agua.
Molo hurang seksi sodu idahani tabai sanai. Dong anak kaparhubes. Si bagi jaga lah satong bersia-sia isi baik kamu. Molo hurang bodo manguru pisanon.
Unang tore cerita idah ada. Songon nabu Dibagi manopin, baru saya soduki. Ide pe haroa. Pasu-pasu nang jalo hami pargele ngombon siya namat nomor 2 di bata. Sigugoy maturang Raja Bulon. Manami ako kami pargele ngommo. Panggiat dia na mangiho atong. Buhay no balga siya no patupahon nami manarupok kamu Raja nami Raja Bulon. Asa horok kumasong tamiyang. Asa masih gopa gulang-gulang pangarahu na. Tugsong ipe na buhay tarpatupahami Raja nami dalan nami marsoba amat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. Matutu. Sidok buti mahami Raja Bulon. Bahatulang, saling magkamalati yung mahita. Ang baru tadado hamu. Akanat ni namora jalan na patas marroha. Hatamu do toru. Alai, dinaroha mu dapat tok kami. Tungtakas marbunga-bunga do jari-jari nami. Di sialan atong kerajaan yang mangbaru. Sika ni na pinasahak mo na sigad dua may turak ni podom-podom. Sana do duay pasatamu tu kami hula-hula muna. Dapat muna may itu akarari na mangihut 300 onop pulonop. Urut tu siya kerajaan yang mangbaru. Ipasatamu do songon. Zuhud namar saudara. Songon hasea ni ulaun persaur matuaun ni amang baru namion. Dot aik sitio-tio. Mertangyang Mahamet tong tu amarta debata di kapudian ni nyon amang boru namo mersaudara mahamu tu akarari namang ihut jalatio mamual tahu muna molo tu soni biak kerajaan amang boru kami makamalatehon lasmaro hamuna gabi Raja Bulon gabi mak boh amang boru tahu duti mamuse tahu duti tu dia minta tulang tang mukid debe adon gabi di nama tonggo Raja Hitan Nabodari cika ni napa takut tu tongani bagas rajai pasi pulot tama di bagasan obason raja nami bahadi rajai mau lihat ma amang boru ate dihitan naing pasato piso nagajang mahamu tu hami oh lo tulang pasatau majo kusini lamari ini amang boru nami asawer kami isido be piso nagajangi nabasai baturu tu awi oh lo tulang oh lo pasatau majo kucina kucina jumo lo tulang oh lo kucina adang sali rohami nian unang se daung alana na budari pakatete koru hodo di perdalan yak karuhuti gabi tulang kuci tabasa ajo kuci itu tulang tak alana uboto kuci ni amang boron adong 20 gabi tulang do kuci di kamar kuci lamari kuci jabu kuci gudang berangkas jadi mau lihat tulang setiap madiga muna tulang nami si bolon namamu sudah mangon. Natoho de tulang. Dala habi pe na pinupus ni tot di bot teding-teding ni amang borumon. Dang nagabi juar honon nami. Pasari do ang goberemon. Pamuka do ang goberemon. Ale bo habe non. Nabudari pe di hataud da mangod doy. Ngaudop 5 tahun marsahit. Niyon bapa namion. Bo habe non. Ba akan epidukan ay nga nang be ige di hukami ngodi tu bepen do tu beri adong tu bangsumu to marbo abe no ma de do penakira janami Raja Bulon 10 20 ya kucina ali barbo abe no maho tulang molo pesere upasa tabi gotil mesibe ummi beto tu katung ni tulang tai tahu jelas do sang gabe no kucini amang borut tate duplikat na do edo setabi amang boru. Orang tulang. Zita nagraus sita makatai. On ada duna tahatayon. Ahulala pa bemo namang boru napasot. Jelas sita makatai. Ba tu sakure ba. Tu sakure ido na ba. Olo. Melihat amang boru. Olo tulang. Jadi nunga jelas. Tohodo ni do namang boru tok kape ba. Dang namarga busape. Tohodo dan ido nai. Unga tutu. Uber kami isi do sudi jalapat cari do. Alai mamang boru ba naing mangido ngawer kami si dope adong dope taring na ima taringot piso nagajangi pasatamu ma amang boru gabe tulang tu piso nagajangi na tulang geser jolo Roma mu dang barani kami mangawud ay berek kami lo jolo Roma mu mama pasak baturat tulang teh siu gombo siu umma ido do ba umma ay umma do na tulang iba oh ido bama Ba bedo tulang imbu ido ba tole sudi maniu sudi
Kalau ni nama ke, dang produk binang budak ya. Ima. Ido dah bah. Ak tulang tas sudah suka mu amang juta heba. Oh lo, ido. Ito lema, ang gumamono do lausal puro. Dak bueno ni tu benua gijang. Sok ni matulang las maroham. Mau lihat ya mak? Sudah pede dope, deng kecang. Hido, berek kamu mak. Pede dope. HP tadi na tua nama dok molo sangap raja ni tulang. Dapo tap pasu-pasu, pitu sudut bertidi-tidi. Rohamu kamu sangat jangon. Las maroham tulangimu. Usah do piringon dope ke kamu, piringon. Oh lo. Si mak, ban, bu. Oh, sok ni do dah bah. Ai dia kai bebere nami. Ngai do tulang. Tole, bokat. Do itu. Ido dah bah. Ima. Las maroham pung boru. Ima. Pasado tu perhatan neng. Baido, aido puju jabu nak amang. Ido dah bah. Dang dupin na. Gabi tulang. Oh lo. Sonom me moloi na mabelkani rohamu. Wah hamu akan au pupus. Baba nion. Asalah sorang na tulang muna para bana basuk iton. Au terus serang dodok kemulo kami do. Wah. Nazinalon yo do nazinalon nami. Oh lo. Baun. Tekas bilang-bilang yamu jodoh tulang muna. No tulang muna persil kalangon. No per merek. Dakuro ko kami manang dia. Bocor matulang. Maksud tu dang dope. Ba dang pete mazo. Dang unang jo. Diamu au terus rakro dah. Na budari pe makana hudok. Unang upload to kamu huda muna. Makana barani. Om menyatana. Mulai upload to kamu yak kabe buhana mah. Bamang baru asa atas itu mate. Ay namholala rajani tulang. Amang permusik nami. Ala nasi pululon nami do rajani amang baru nami. Didok na tua-tua. Tinaho mamual tio bina itu panuhatan. Badamang si tio-tio las padomu tu hasalatan. Horas! Ijabu isaping omay ta sudah marpungo. Si Payong. Tulang tama Jabar Jolo. Tulang Dodi. Si Payong. Tulang tama Jabar Jolo hula-hulat ta. Nya ne Jolo. Si Payong. Ola, si Payong. Sa dono ni. Olo ima. Jolo. Perjolo Si sa ni Payong, Jona. sahat. Dapat temma amang baru tu si Manalu. Naso Margo tapi arong do di Rajay soda. Manalu. Pasama tu marga Manalu, Rajay. Naso Margota. Unang ilayan itu piring. Pindahan na may bayan. Ni anong nga? Naso Margota di ba? Di Jolo Jawo. Manalu. Naso Margota. Negijangan tulangi. Adi dia. Cik. Naso Margota. Diso, di po nasuto no, naso Margota. Mono tung adong do beyak ka di horong ni hula-hula nami sa gijang sa tutoro. Na hurang lubi hami amang rajay ng soripada. Radi do hami di son. Naso Margota. Di Jolo Jawo. Pasama tu na tua-tua ni Di huda. alaman dia suuton. Na tua-tua ni huda. Yon, amangon, yon amang buru. Na tua-tua ni huda. Idea, itabay Jo. Si bagi jagali. Nyan adong do nasa na Margota tulang. Tulang. Nyan na Margota. Nasa Margota. Idea. Wasaha ma tu rajay. Orang bekan. Nyan na Margota. Adong nyod do na Margota tulang. Pemerintah setempat. Dapat tomba tu na tua-tua. Na sini apa sahaton. Pemerintah iso nu jalo da kadus. Raja nani dapat nak kaling dapat tomba tu na Awek tua-tua. kami uson. Na sini apa sahaton. Ya be horas. Upasa tampen non. Nurat. Oh Nurat.
Nyon, nasa Margota. Nyan na Margota, mang buruan dengan sinunuti. Nyon, beto jo, nurat. Oh, Pasa ma tuhuria. Ay dia. Kudu nasorong dobekan na. Oh, di satu lang. Sa Bariban. Sa Bariban Sinenggolan. Huria. Ija bunga beres. Una se maus be. Nyok ngaroin na tulang sanay piring. Nasa Margota di Jabu no Pugonggom. Pasa jo mga. Huria do sa seksi. Pigay, torpa guari. Di Jabu no Pulam Sihar o Huria do sa Pugonggom. seksi. Nasa Margota sa Libain. Anong nape mo to? Seksi? Sa tugidya nga ada botas sude. Unang anong nasumangan. Jadi song unima. Godang naho Yang kabar 3-3. Na di luar ni luar tahun. Di Bartekeles. Asa Mardala tu bar 3-3. Naso parutat tahun. Kesepakatan doi. Di utat tahun. Perdusun. Jalan nga diulaho ni Nadine at Tarisada. Diulaho ni Sinaga, Manjora. Mardala mamu Bartekeles.
tongan ni huriatta huria HKBP Laipinang parhalado suang songone manang dohot ina Betisda, ina Parari Kamis, ina Saudi, dohot manenkor. Pabuan na dohot dohami marhabo ni roha di parlaw ni na tua-tua na tahaholong yon. Molosongon hami, siya tonga-tonga ni huriatta ng kulagajang benanay si pasaton nami tuha muna. Nung atong kajilgurang be kahata ni hula-hula, hata ni akaraja naong pinasaha na tuha muna. Siya mulai marujung na tua-tuaon sa hatu partikianon. Raboy dohonon molo ibarat ni si panganon bang atong mabusor. Atong butong be. Alay nang pesongon nila ni hata ni debatalo na naing sa tuha muna. Molo pe, di perpungan nami di bagasa partikian Roma dapat tok kamu. Hata ni tuhata naong pinasaha ni akka na tua-tua akka hula-hula. Ima peopamu, jala ima pahusor-husor hamu di bagasa rohamuna. Maulah tamang. Asa ang giatung dipudian ni na tua-tuaon. Dilehot Tuhan dihamu dame, dilehot Tuhan dihamu nang doho sadani roha. Asa ang giatung marsadani roha hamu laho pasahaton ulaon ni na tua-tuaon. Molope otik sosadia na boy tarpatu pahami sa tonga-tonga ni huriat tay parhalado ina Bethesda ina Parari Kamis ina Saudi dohot manenkor songon hata ni na matua dohon nami tu hita salu na lumobi manang diamu na kilor kabesara marga si manulang asa titin na tinova golang-golang pangarahu na tungotik sosadia pe na boy tapatu pahami songon gatin ni keras bunga law mangrupiamu sa itu ade batama na manggoki paso-paso. Mbak Tutu. Nuang petak kita tataba mo tuaron depan nabai. Nuang moliate mang nuang serahata hami amang subut nami, amang namalon nami. Asa lauha borhat tami. Laho majalang hasuhuton. Bay musik na hopat Lima nakik.
Jadi setabi maka manginang. Oh. Sian perhalado HKBP Jumatakar. Dohot bunga saluhna disun desialana marbocir imana rialat ni Tuhan. Sada amanah taholongi iba sadarion. Jadi suang manang di inang boru manulang manang peomat nisipaldo. Akadongam mo perhalado inang rodohami sian HKBP Jumatakar. Jadi na turut dohami berduka di atas meninggalnya orang tua ta di bagas sadarion. Jadi alani totong ma pasahatamu dirimu na tu Tuhan, asa totong Tuhan na lahu mangapul rohamuna tujulan nyaron jala dibangi dohami sian perhalado ni HKBP Jumatakar lamu tudus nama rohamuna kamu nama ramarang kinang maribogoto di panading ni amawang. Jadi songoni petung sauti pe hata siak kami perhalado ba tidak banyak kadamang mana sekalian nalo masuk. Mau lihat emang. Minang Buru Manulang, rodonga musian punguan ina eksaudi HKBP Jumatakar. Natut berduka cita di permoding ni Amang Boruon. Dipuri ni Amang Boruon, asim maroni Tuhan, ditabai Tuhan madihamu pasu-pasu, tarlumuy mados ni roha. Otik sosadia na bu terbaik kami non, tonggi mo tugula asim mo tusira, debatama or mo tusalu na, mau lihat. Songoni ma, memahami huria GPD betis dana raung nilai pinangon, ala ni inang si Delpi doho amang si boyo ya, dah turut doha memang berduka cita ala ni nong jumulu marujung ngolu, na tuat-tuat tongoni baca tikyon, tang pala gajang memang si dohonon nami, untuk sokor dia pendong, jalan-jalan nami, otik yang dang pola sihat tahun, gudangi dang pola si pujion, Moltung tusira pe pakyo munay acima tujula saun moltung tugula pe ilam tutonggi na matong dayo muna tuare ng ro. So ni masih doon nami atas nama gereja GPD Betis da Narong Lilay Pinon. Gabi macalah horas. Ya saya mewakili dari grup Pangarato Dusun 2. Ya di sini juga ada Ito kami Nurliati sebagai member. Saya di sini mewakili Ito. Audang anak rata walai penjaga kucini Lepinangoda. Makanya saya dipercayakan di sini melakukan masa pabawa jala ama mose hasahatonna muladong hera-hera sileon. Jadi songon ngepoto itu rasongo dia sera anggara dasarta ya. Jala berapa kita yang ada di kelompok dan juga dipotong juga dari papan bunga. Jadi saya dia pendongan sebagai pengganti ilu maneteksian anak rantau Lepinang, ba Lasma Rohani to macalo. Mau lihat Setabi godang mah di ulaun Sormatua. Di keluarga besar Simanulang muluau sasitongna Simatuak kuduhamu au tinodohone opukanna pertanggaru bedawau. Alai pada hatihau jongjong audison sian pengurus peparan si Raja Pasaribu sidik kalang nahumaliang. Melihat tema di tuhata di partikianon si Ogiana amat taketua naing hadir di tonga-tongata alai berhubung sesuatu dan lain hal amat taketua dang boy hadir maka sahab matabina tuhamu saluhukna peparan ne damang na tapa ado-padopon. Di keluarga besar punguan si Raja Pasaribu nadohok do marhabuk niroha. Damangon sada si hutop punguan doon Allahu berek kami kehadiranna di punguan si Raja Pasaribu sidik kalang nahumaliang. Setiap adong kegiatan termasuk ulang tahun, termasuk Natal selalu hadir do na tua-tuaon. Alane anggo sakak munara sakak tara ikut do nanggo pala 10 tahun naik jangankan 10 tahun alai nanggo pala sebulan naik idora sakapta alai hita do namar sakap debatado namanot tuhon alane saluhuk nai dia kena pojot rohan nga kapikiran muna saluhuk na ta alu-aluhum ito mata debata ay imana do pangapul na sumurong diak ka namarsak roha. Marhitema amang pasahaton namin di partikyanon
songon anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguan. Molotung songon dia pe nabui di pasahap punguane. Hita do naman tuhon los hita do nang marsaulihone. Dohonon nami ma asasititi masyo pahorong mayatong lais ni rumah. Oti susadia na pinasahat ni punguan peparang si Raja Pasaribu amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna. Tutu. Boleh ate madi Tuhan. Songonima eda do eda delpi eda peldo angkarata sia ceu ngai boto hamu tak kasih sei tonggi mai tugula acim tu sira moliate. Moliate nang. Mulu tungarong do pe dorang so simbatuan di buru. Atau emang bertering dapotan. Di hari naulion, ditikin naulion. Rodo haminang. Do tanakku di son, parumaik paruman nami. Sian PPTSB Jumatak. Kita do na patupahon inang. Tung saotik manang sungod dia pe na tapatupahon halasok kamu. Di pertua ni tulang namion. So kata ni upasa do dohonon nami. Pido-pido madungdung mak tu pido-pido na jagar. Di pudian ni tulangon. Saya daw masyak kamu lungun saya Roma na jagar. Tutu. So ngoni mahata siyak kami PPTSB tabay laiku. Tung songono pe natarpatu pahami inang dohot tuamang. Saya tunggi mau tu gula acim mau tu sira. Basi titi si hopama gulang-gulang pangarahuna. Tung susadia pena hupatu pahami yun. Segurang mapinasuna. Tutu. Sunguni masyak kami. Jadilah sonima di punguan nasa rumah tua. Son nama nabori mana hata di sima tuan iboru. Di son rodo hami. Sima tuan iboru muna marga manurung. Ima sian bapane si Delpi nahinan. Mulutuk soni pe julu pertogi pudi pargonggom malalapu hami nak kikora tulang. Namar hubasi. Jadi gabedang boy rapak kami do raja sibuya ate. Jadi soni maparonami mulutung soni penaik kami do sonna do hami marhabuk ni roha. Di parmodingi tulang opuga bena saurma tuaon. Saya tong matong anggiak made jalo Tuhan di jolo ni ilab bunga di tangga siamunai. Jalala soni dotong. Mulutung adong dibuat kami di son. Songo manabay dia kapanupahiyon. Si anak kaburu muna nang pasata mo nang pasa nakini makapariban nami. Ba saya si tonggi-tonggi mon. Manukar si tonggi-tonggi mon. Malogula. Manabay masisira mo patabacim. Sa sira di akan manabay. Tabuni day ni akka si pangano nate. Diala soni natulang. Ngamar sirak kita sudah alay natulang. Sayanggia malam hipasate natulang. Kata itu hatai do na sujadi sirang ia so sinirangi hamatean. Jadi ungabion na marsijuloy do ate natulang. Tongma gomos matong natulang martangiang sutung lilu hapor siaw mo ate. Di na marsirang do tulang upugabe na sa rumah tuaon. Jadi song ni marohonon nami termasuk tu si Delpi juga ya. Rajin-rajin belajar ate. Burju tua madot tua kade kate. Ya. Sering-sering datang ke rumah Pak Tua, Bapak Uda ya. Jadi soni mai donon nai masuk kata ni putas jolo-jolo tubuh asa titik mas upa golang-golang pangraut na uli susadia na boy patu pahami dalan manabay dia kapan upahigon diulon ni tulang nasaur matuon segudang matujulon ni tabay Tuhan pasu-pasuna matutu hatai-hatai maulate madita saluhutna di hari nauli di hari naringganon di narobo buah do jojo muna ima tuhami si matuan iburu sekaligus do PTTSB lai pinang na dihutom muna disalani ima dari bagasa sadarion naing nang masar mengagolu saur matua ima amat tanah holokan nirohata ror hami ima si matuan iburu do lasin roha nang pe marhabut niroha hita di harorona ami odik sosadia adong dori patu pahami odino na godangin nadang pola pujion odik dang pola sihataon nama tua do nama dok asa sititi masih gepa golang-golang pangarahuna odik sosadia benongan naboy di papungus si matuan iburu Simatuan iboru na siya liya pinangon amat tadi batama namang koki pasu-pasuna. Langsung ni mabuse do pungat tapete sebenang tabitu di hutan ungarap bebek kami di sun. Menurut sangon dia penungan naboy tarpapung pete sebenang liya pinangon las maro hamunate mauliate. Nalahu pasahat to sidua di tangan dami hami amang. Baik damang majo lagu kasihnya seperti sungai.
sensitimus, kemana persulimon. tulang nami Raja Guguk. Noang peraja nami Raja ni hula-hula sa matuhamuna panggorayon nami asa mangarade mahamuna. Mau lihatin mamang. Jadi, sangoni ma. Obar tu panggorayon ni si Manulang Margana. Tuhita hula-hula. Raja Guguk sa luhut na mapaparan niyo puta sito garitonang
Suang-suang ni manang bere. Boru nami, na boru nami. Saluhut na mahong pergelengon nami. Tarlumo bima tu saluhut na dong at tubuh nami paparanyo puta tu gari tonang narong dingananon. Lau songoni manang panggaraon nami. Dihamuna tulang nami pasaribu. Raja nami Raja Bolon di lalarohan nami niyan. Sauduram mahita. Di panggaraon ni pergelengon muna si Manulangon. Sidap boti mahami panggaraon Raja Guguk boru bere ibebere. Tulang pasaribu. Dohot saluhut na hula-hula nami. Roh na matong tulang nami Raja Guguk. Baida mang maparong unawan na. Tujolay ta, tato muna ulit, tato muna rin ka. Raja si Manulang. Walau berboy na uti-uti kami langsung doang dibasahan. Langsung dibasahan ma, duluan. Langsung dibasahan. Langsung dibasahan ma, ano kaya hatara. Langsung dibasahan. Langsung dibasahan. Kau matok sa pinasa. Tasalo uti-uti ni tulang ta. Asal hut-hut niya tulang ta, mga radihida.
Horas. Horas. Tulang. Gabi tulang. Di pertikianon, dinong sahat, kabar manang barita to hami, Raja Guguk, naung saur matua. Layan nami siya tonga-tonga ni keluarga ta. Tadi doi di tikyon, nung agostang be pamatang nilay nami. Di jolo jabu na marapang na marjual si gonggom nasa pangisinon. Raja si Manulang di pertikyanon ho partulon nilay namin ang saur matua. Hubuak kami do na marludu. Pita-pita namin may tutuhatan na basa itu akatikar mangihutod di pudian nilay namin. Asa marludu madihamuna suaswanan dungita puamu jala marparbuwe. Marludu madihamuna panggabian perhorasan tuak katikar mangihuti. Marhite-hite akahasangapon hamoraon dohot panggabian. Raja si Manulang di pertikyanon. Mortung songonipe naboy terbuak kami. Na marludu. Dawang gotois. Molotung holit. Martangyang mahita tutuhat tay. Asa boy ubal gadumenggan siya sikan inahupoto pahami di pertikyanon. Maradapon hamuna sa luhut na Raja si Manulang. Gabi tulang. Sa otik dohonokku. Tuhamuna sa luhut na peparan ni lekon. Apa satu kikiape. Molo lekon au tidak kodon na burjudon. Jadi pangido aku nian. Ala hubere kamu kabere. Sarupa do pabenammu. Tutulang mon. Apalagi tua maju secara pribadi. Dianggap pamudo pada tulang mata kasau. Holan marujung layon itu telepon kamu do bereko au. Melihat mai Tuhan. Lasroh aku. Jadi tua ketika mangiujo di pudian ni lekon. Dengar mahamu. Saluhut na paparan ni lekon. Tiruhamu malayodho itu. Ito gogo mangula layan malo macari. Jalo hui dadoi. Ay sanga rohyaro di hutab baru karejo layon. Marparik semen. Jadi jala rohani layon pe burjudo. Bodo huwa tidak ko ni na burjudo layon. Ito pe. Jadi ihutok kamu ma. Bugas nilai kunaung sarum matuon. Dengar mahamu. Di pudian nilai kon. Dengar kamu marsogot. Uli-uli kamu sudah sonari. Oh, lo tulang. Alai pengiduan nami. Lam tu uli nama hamu di pudian ni leku nang saur matuon. Songoni manang di seluruh cucu. Cucu ni lekon. Malo-malo mahamu pistar-pistar. Bolo nang saya sekolah. Saya dipatudu Tuhan ma. Akapar karejuan. Molo tungadong. Di hamu na seluruh na papare ni lekon. Na suatu buah anak. Bersama tu hatai. Dia pehom matangan na nagok pasu-pasu. Asa dapat hatuban ni anak. Dapat nang hatuban ni boru. Di hamuna akapar sekolah saya pistar na mahamu. Tua katikir yang mangihut. Didok na tua-tua. Balga tiang ni rumah. Balga nang tiang ni sopo. Nung matua be. Lekon nang saur matuon. Utua mahamu akka na uposo. Upa 2 Didok na tua-tua. Horobo di guluan. Lopu di japalan. Di hamuna akka cucu-cucu ni opungon. Dapat na ni luluan. Jupang na tinalahan. Songonima hata ni parbuepir. Doh tata nami pertikiran upasahat jolo tuhita. Buharo sano dona ngai sa una na ipudi bete. Sano mau ete sa sa una hau tikate. Mole ate mari tuhata mole ate manang di kita salu. Di kamuna ibotokku berekku salu na paparan ni ibotokku. Nunga disobe akka tulangmu. Nunga disobe akka homak tuam o inang udam. Suang-songon itu akka itom saluhuna. Ururan ni tulang saha tu opungmu. Nunga disobehan. Marhite ulau ta sadarion. Pasahaton nami madalan ni tangyang nami. Tuhan muna ganup paparan nilai ko. Naboy tarpatu pahami sa pulalu labarma. Gabi tulang. Tarsongonon niya demang buru. Molonung hukurahok kami non. Teroma sa luhu na akapoparan nilekon madaputok kami. Lasisima hutugu kami huliatok kami sa hali.
Tarsongoni man yan. Gabi Raja Bulon, Gabi Raja Bulon. Na bereku, ibe bereku, song-songoni do akapakop. Pita-pita malami mo to amata na bartuer di bata, marhite ulot to sa darion. Pasaton namin matuha muna, ulos herbang. Asang giyator amang ihuton, dipudian nilai ko, dihamuna sa luhut na kapaparan na. Asang herbang kakapar sa ulian, herbang kakapar sa motan. Jadi dohono namin masongon hatan ni na matua. Di batik ko kucurumen na dito nga ni tapian. Tulia hamu sa luhut na paparan nilai ko. Di sima hamu udah bota persaulian. Amang nama lo nami. Asal kuasa tami dalam nitang yang nami itu pergelengon nami. Bajo amang naho bartusi. Alani hobar ni pertikian do, urut tom matu godang nak keringan ni. Ima urut damang. Dihahanami pariban namin di son. Omma roati kinaulti kinading pangatur ni Tuhan. Nasalilingon akang buru na kurang sehat.
Tongdonya orang si tenawangon alay budu perbuatan. Ada di bawah percikin openg ayat Tuhan. Ikonakang opung gawe dulu dupi mulu. Alanya kang baru ba taba mahipasmu. Taba magugo di pas Tuhan. Ditinggal hon akang opung gawe dolion. Jadi sope kami selalu nak mengadupi ulo sorma tuani akangon. Di sodo kami sudi poparani si metu aku na tulu. Anak na boruna ro berena, ro dia kapau puna. Gabi amang. Doho mesti kaparibat tanarong di tonga-tonga di hutaon. Sian poparani situ gari tonang pe Raja gugu do si mare-mare do ci. Jadi dalam nami mangurupi hahang. Do akanak kuco do akaparmain songoninya boru. Motuk songonope otik gudang nabuy tarpatu pa kami. Si dohonon nami. Tonggimo tu gula. Asimau tu sira pakyamu. Dang pola gajang dohonon nami mabereng tikyon. Hatani nama juga dohonon nami. Asa si titi masih gopam. Golang-golang pangarah una. Molutung songonope nabuy tarpatu pa kami tarpasah tami. Sa ito tong matuhata mangguhi dihamu salu pasu-pasuna. Songoni madohonon nami. Dos marwatan, tapi tamang kodang tatapasa ate, tabak ketiki. Oke. Jadi na songoni manamalo nami. Ada di hita. Asa upasah tami. Nahupatu pahunyaon, daran nami lau mangurupi. Pariwen nami akang nami di son, do sudi makanakon nami permain do buru nami. Baim magamang godang. Ang giat tung marlas ni roha sudi akayan akon nami parumenam. Go las ni roha do awani babaen. Atur tiki. Lebih cepat, lebih bagus. Baba, bereng tikyo kabutari. Terpasama, salah seruani. Karate.
na, aboy. Ay mapartikyanon Tuhan. Jadi tak parapak matuson dihita tulang pasaribu. Jadi makatai may tamang bro. Gabe tulang. Di sorodo hami tulang muna marga pasaribu. Suang soni nang hahaang ginami na adong dilay pinangon. Hema buru bere nang ibebere. Jadi songonaw sa diri marhuta mahami di hutan ada ima di batang bro. Suang soni doh udak kunyon. Inang udak kunyon. Rodo sian siatar. Jadi di sialani donon nai madiamuna di par saur matuon ni amang boru nami di partikyanon. Di hamuna salu na pinopar ni amang boru namion. Anggiat matonga 7 nyari. Dapok madiamu akan nauli akan nadinggan. Di tiurnya kapatsomo tan ditorok ni pinopar 7 nyari. Amang boru gabe tulang. Molo hatan ni poros pirnak ingat dohot emena marludu sisada hata mahami dohot mengburu nami marga raja guguk. Jadi hobar tu tonggorata na budari obat ma ulos yak kami tulang marga pasaribu. Jadi molo dihamion di partikyanon tulang mangiuk mahami di partikyon alay sadamay sarupa may. Jadi hobar tu tonggo raja upasa matu udakku opong. Perhitian nitang yang nami badamang ma musik na hobar tu si. Panipulina do honok kuma. Emeni sita batua maina parlinggo mani dekina mok. Di pudian ni peparan ni lekon. Dihamu saluhu na
Sede bata matong anggo naparorot. Songoni ma dihamuang burunai marga raja guguk kupasat tay matuhamu. Raja Bolon. Podamido na hutangihon. Tang sakko burung ya sujali padia. Tang sukop alani pambainan na susadia. Ido na huingotami Raja Bolon. Molo holat tanga marsob pendok kami ro. Madaboton rajai. Las marohamuna. Mama suma todimuna. Martamiang mahamu tamat tanah martua di bata. Ang giatong diari namang ihut. Boy daruli hami di pasu-pasu. Boy batu paon nami. Si palas roha dihamuak ka raja ni hula-hula nami. Jadi soni ma dihita asa porhal tita marsoba tu akka ada tulang ta. Amang ada di behita. Ada soni dihamu parhubas nami. Asia biamang. Oke. Iya. Jadi ngawikan air koko benak kaning sama saya tusak kita. Amang baru musik nami. Gabi. Leng borhak mahami manoba raja ni hula-hula nami tulang nami nang soni naturas nami. Baik damang ma naho bartusi amang. Sudah kita bersoba, sudah.
ina tuson. Pajolo ina sa tubuh hani. Oh, no, sa pajolo hamu ina. Pajolo hamu jo. Pajolo ta pajolo. Tuson, dia tuson na baru. No, no. Pulau nami, doh Raja Simanulang di Bagasan. Oh, satabi batulang. Oh, lo ba. Arong dua beba. Sikak ni nanak ko tu tongani bagas sape. Udah honot tado di alaman Raja Bulu. Oh, lo. Mau lihat ma, Raja Simanulang. Atau sudah tulang nak ni. Sosanga do boro arong do tataringo ti ditiki arinong salpu manang di Tonggora saya sadario dulu tado dengan mau lihat ma. Jadi sudah hita, sudah. Oh, lo. Tahu mak nak tulang tay. hak tuna pataruhon lainami opung gabi doli tuinganan pereder pasoknya ini jono mai bana tutuhanna jala dihamuna saluhuna natin nglihonna saya dilihat Tuhan maha hipason panggabian parhorason hamoraon hasangapon tuaka tikitikan ro atau ngamang pada nami ananung ngasih ko bulon nami di dok na tua-tua binuat panguhatan nganannya tio jala denggan pangengjar di boras bahan dia miasahatan padomu tis tio asa odok kami takas tulu hali horas. Ada dua ton horas. Udah tiamu mulut tak? Maranggi. Si Haloho, si Tumorang, nang songoni hula-hula parsiat, si Tumorang si Payung Manalu. Song-songoni ma hula-hula parsiat. Si Regar Gultom, Marbun si Mare-Mare, songoni ma panggoreon nami, buah Raja Bolon, amang Raja-Rajai, baik kamu ma godak tu hamil lawan-lawan hula-hula nami.
Taula saur matua di bagasan pason. Kami sian pengulian di Hamarangge sida bariba. Huwa kami do eme na ulo marludu. Gabe tulang gabe. Togumay marurat tutoru pakai mu merbulung tugijang mangerbang. Dohot boras spirito di boras ribur-ribur. Asa firma poki baul baus pasalongan. Firma to dini hamo kageleng nami salu na luzu dia kadang pengomongan. Matutu. Ditabani na uli, ditabani na denggan. Obar dia dak batak. Ulos sape, ulos sakot. Nah terpatu pahami di bagasan obasan, obar tu dak kadus ni roha. Gabe. Obat lebar mak. Gabe tulang. Sono maparpiak na raja yang baru. Sada mo tu hela nami dot baru nami. Hela ni tulang. So kami tu amat tadi bata. Asang giat gok pasu-pasu. Leonon na. Tuhahanggi do pinoparri. Na tua-tua nak sorma tuhaon. Bahan mapita-pita nami domu tu musik na tu si. Jadi molo taringot di akka perbui pirang baru saya hata mahami. Gabe saja bulun. Taringot perdalan diulus ala opak do keputusan manang dos nirohat tadi tongkoraja. Oh lo tulang. Dua hamu ma pada laton, dua hami. Songoni ma narakang bro. Itu tulang. Sada di hamu par musik nami. Asa hopa sahat tami ulus nagajangon. Perhitian nitang yang nami to amat terebata. Bedamang majo musik na hobar tu si. Bapak Paulus. Siya matulay nami. Siya dapat bibere nami, dok bere nami. Siya dapat rokat ni bibere kodo, bibere kon. Siya ulit siya. Tertujuh loh kita. Ikut tamu atau tulang dari bere na. Ikut labo rokat itu di lo bere, doktoroi. Oh lo. Siya dapat paso satu lak pura. Siya naik persadama tu angin nilai ton. Persadama tu ibu tona. Oh lo, saya ada tuang gina, saya ada tui botona. So ni apa diulus tu Au pak dekan? Saya ada tuang gina. Ulus na opar mami, pekam mana opar tu si.
Jadi obar dia kemakatayon. Kepada di Hamison obat ulos pita-pita nami. Asa makira sinadaw may majusi dal na sumonok. Dia kadal ni panggabi parhorasan. Dihamu hela nami dot buru nami ti sumamu. Tujulo ita. Di ulos na naik sepatu paun nami di batu hamu di bagasan ng pasol. Las maruhan di badamu, las maruhan ito dimu. Lumobi matuho na boru. Tuhamang boru. Unang dibawa po namin di son. Targawar pe marnini. Natuatuhon. Siyan pahupod dote. Gabi majala oras. Mangihuk mamu siya katinudong mo. Alay tarbigyawa ti berita atar daw hamu matsari. Daw hamu matsari. Jadi Panginoon nami sadama to papunga mo na sinari mo na jene mamu macari. Asa sahat berita ni pahopon. Siwa tua siwa sanga po to sulunari. Siwa kagabiyo siwa kamorao sulunari. Jadi so ni manang dihonuang na boru ate malo maho. Mamudun dia kasudi dito rumah tanggay. Jadi dohon nami ma songan pasay na matua na madok. Ania do bagabe denggat tinawon. Ari ni anak koni na matua na hinorason gabi jala horas. Asal matotong di budina marsi ulu-uluan. Asal pati mahuzur di zuluni tapian. Manang tu dia mangalak kasudi. Di sima muda bota persaulian. Pade musi nami bajo godak pas-pasi. Maulate mah diluluan na marhabok na roha. Dison gokun na spay mamaon jojo siya lusan. Nung ngari gokku kamu hami na budari di namar riari aja. Jala di juhu hamu hame tong sonari marpugu na laman nung arobe hami amang baru. Betul lah. Siya dos na rohat tadi. Di namar riari aja na budari hita di pugu na laman. Perhitian di pasu-pasu, do perhitian di tangiyang. Nalau si pasaton nami tu hamuna. Ulus na gajang do ulus torok rabu. Gudang na opat labar. Oh, lo tulang. Jadi hami ma na mga pehon. Perjulo ma tu boro nami. Tu boro nami omak ni sinike. Di boro, soni manang dihela. Di son hubak kami do ulus na gajang torok rabu. Ang giya matong. Gajang barita gabi, gajang barita horas, torok maribra tong pinopartuha mo na tutik-tik ng ro. Dipili ang gibari kodo ulos na mura. Asang giya tong tutik-tik na ro martitetang yang nami. Muramat tong diha muna pasu-pasu ni Tuhan nalaho si pasahaton na tuha muna. So na tua balagay na tiang ni sopo. Tiang ni rumah belaga ama tiang ni sopo. Nungga gabi dahangon. Siya gabi matong tutik-tik na ro hamuna akan na poso. Matutu. Amang namalaw nami. Gabi. Nalaho ang pehonulos mahami. Tu na pinopar namin bay mamang godang na nahobarto si.
tersingot. Tersingot namar ludu secara hatam kita emang. Jadi son rodo hami hula-hula muna simare-mare hula-hula na poso iman ala mga dopi di parmading ni amang baon. Sanggia matutu sudah keluarga pinapar niya amang baon. Saya hubi pas namon itinggal hoda amang baon. Saya pajang umur murah marejeki. Jadi dison iwak kami daulos si torok rabu. Jadi HP kami uloson sadamon tu baru nami baru si mare. Jadi ngalengkap ning majalo tu permusik nami aseban kamujo musik si Babuar Rejeki. Baik na bang, baik. Hai marsobat hula-hula nami. Barabat. Suka mo. So ni dia kabar jabarat lah ihu menawat eh. Baik damang ma naho bartusi. Siap birang depan nyaran.
Payung nak kaning, si Payung. Si Payung, nyon, daw. Si Payung. Oh, nyon, si Payung, nyon. Si Payung. Oh, lo, boru bere. Namar-namar kita kaning situ orang. Namar orang situ orang. Yo boru bere. Ula na poso situ orang. Boru bere tulang. Baru tulang tak? Masahat, tulang tak? Ula na poso. Naik. Nyon, si mari, nyon. Halo. Mari. Ada apa, Be? Oh, dua hari itu mau orang, dua. Oh, dua dah. Ayo, apa? Dua. Botolna saranai. Batok na buru, batok. Ido. Bolo Majalo nang pola dohop ya ami. Majalo, kami matulang Majalo. Baru mah itu si Bolo nak dot surat jagoku ini aku. Ati besok kaya masalah oras dia umpat dia musik nami. Asa saat na uli saat na denggan. Tinamu mual tiyo binay may go Tuhan manahatan. May magodak si tiyo di hami las padomo tu hasahatan. Hora. Jadi tahu duti mamu saya pertikian on. Baju ba, amang udah. Pajo nami tuna tua. Raja nani dapot. Pamareta. Ale-ale. Parhu bersama. Parhu besina. Do naposo bulung. Sali masuk masude kamang. Habis sonan non. Tu pangulan huria nama.
raja nani dapot ibagasan ulaw sedarion ima marsiala amang udon rolo hami si raja nani dapot madapoton hamu punahazuton molo sialani Ami sirajani diapot tung sonope haroro nami dang pula gudang. Mula tu betul. Wahabay non. Ada partikia sudi. John bodo hudokot tu apalagi tu Pak Gawi. Sudi akka pinoparnya bangun. Molohami sirajani diapot ala asing sahalion ang bangun siak sianak kadongan 5 tahun na lewat sebenarnya on ngai say ikon rap doau i talubit tangon ido pangidon na memang kami bisa raja ni dapat las doruhan kami lektor ikon itu dulu ikon ison jayalani om mahami seraja ni dapat Mula tu betul. Tungla buhaben nongan arong doan nongan ison akadong at tubuku siya sudi ay piga-piga halak kami merokok kata songoni majo haroro nami siyan raja diabot pertama sekali jadi kuagap mendai kita asa pasakat melebe luah ta komo pasakat kan karina go perlu mobi dihama para sidoli si manulang Kita kita na marhamarang gido hita. Rodo hami raja na dapok muna molo sa sigi bueno nya dang mapuraspir hami. Alay alahami do sukut ni tayo dison asa marhiti di yang nami asa pir akatod di muna mangulak kangulungulu. Songoni manakaning di wanay boraspir asa pir man natutuharaw pining tonggi matutuharaw tobu. Pir matutu di hamutod di baringin tutonggi nama dia ka ngolu-ngolu. Matutu. Suang songoni ma para sidoli. Di wak kami nolison songon baka kombal. Marhite baka kombalon. Asa anggia atong inganan ni pacaria mompenam muna. Inganan ni masmon, inganan ni hepeng. Asa adong dalam ni ngolu muna tuari naingro. Suang songoni dohot lage tiar. Marhite lagi tiar matutu dalam namuna tujolu tiar tupudi saya tuhat tama nama masu-masu matutu suang bagi dekat baka selampis merkite serip nami itanoh bintangen merlampis matuhu si mende mendahi kene merlampis mo mencarihen merlampis mo bang keselman dak Tuhan mo dak memasu-masu motu songonima dohok manu takuak anggia manukon madungoy hamuna di pagi hari asa tibu hama parsidoli do ay botokku macari di dia paringanan setu hatta ma namanggohi paso matutu tu songono peter buat kami dangalan ni godang na gabe ni jupahan otik di tadikon asal kon nami bagata tua bendokan ketak ketik ni nabelgah palu-paluna tas itu peperubahan nami sembelgah mo pinasuna panggol nami las isen mo kami pasakatkan ikat surat penggol nami, kuidah kami ndai masuk kami ben ke gendang teba. Oda pas, en pak ngo kami. Asa ben ke buat kami luah nami. Masuk kami ndai ben ke gendang teba. Jalo ke. Ya. Surat.
Tuhan jua. Oh, pasal. Pare sangisang. Pare kurekur. Isike. Pare tulan tengah. Pare tulan tengah. Adina. Puncanya adab. Beru. Jadi ima doba apara sidoli haminasa oppu. Om manidokonna panakali hamima parihur-ihur bertulatong sada do sudeon. Jala om baru suhut. Jadi ima parpiak ni pada dota di hamin pak sulang silima. Ima sulang silima. Jadi mulate ma para sidoli. Mulate gendang pak iban. Hadoli, kalau apa tuan? Boru. Tapar hadoli. Boru ke sana kita ya. Sasahatak kana uli sahat na rin kan amang padinami adong dohata na madokon ito gwin na lubutiyo dibuam ma itu panggagatan bay damang mastiyo-tiyo las padong ma tuha sahatan. Oras dua nami tuna dua tu parhoba sama parhoba sina akan poso bulung pemerintah setempat. Jadi mulai ale-ale. Dihita. Kami masalah horas tutu. Dihita punguan nomor habot ni roha. Gabi amang. Di sondo kami rosian pemerintah setempat na turut berduka cita. Roro kami di son menghadapi ulang ni pertua ni Datulangon. Adong do songon pengganti keras bunga di bawah kami. Walau tung tu sirap etong mainom munatsim main. Walau tung tu gula etong gime. Matutu. Tipuri ni natutuan na taholong yon. Ang giyak ma tusudia kapinopar na. Martangi ang matutuhita. Ang giyak matutabay Tuhan hai pasoni. Dame nasya Tuhan ni miyamma di keluarga. Matutu. Jadi alan songon ni tutu. Kami sian pemerintah desa mengucapkan turut berduka cita. Mulai sibuk boti mahami. Suhuton. Kami siyan na tuwa ni huta suang soni ng parhobas nang dongas sa huta muna. Di partikyanon, di dos ni rohata. Dihita na mardongas sa huta. Adong do tapatupa siya labane. Ima boras sa liter. Gabi amang.
Jala nung tahatay na bodari, molo hepeng imana 20,000 mak. Jala di pertikyanon adong do opak sitarat tita. Di na opak sitarati nung ngatar surak besudi dison. Jala adong do pena sa mga lian. Molo na sa mga lian no bodo ditungguan. Si tungguan don. Suruhamu boru muna manang naisipe. Si tungguan doon. Sap on, molo na soro on. Jadi molo hepeng naro, molo diboras. Gudang na 3.110.000 ma di hepekkom, molo boras. Tabba ma, boras 10 liter. 10 liter. Sakaling 8 liter. Ngahu pa sa kami na kaning tubur suhut. Maulihat amang. Jala tapatu pa dotong tekeles. Tekeles di utaton, manang meja. Penguma di so jumlahnya 3.655.000. Jadi penguma hepeng na penguna yang di son 7.565.000. Imana pinatupan ni hutata. Jadi molotung songonipe nabo tarpatupan ni hutata. Songon dalam ni hutata manupaki ima diulota di partua ni daw pungon. Songoman songon natin ni namatua. Asa binu men na hotang malo binamay gabi tu kok di robian. Molotung songono penabo tarbain ni nonga sa hutata nagabi pangurubi di partikyanon. Sa ituhat tamatong na manggohoy dia kapasu-pasu no. Matutu. Songonima nang hami dong sa huta muna taringo di pakubasyon. Molo petung amang mulai sen nabodari sa hatu sadarion. Molo petung lobi hurak kami. Diak kaparhubason nami. Songonima joharo na botar patupahami di dong sa huta muna. Martamiang mato kita tu hatta ang giat tujulanon lam tu bisuk na hami. Lam tu pistar na asa tungang giat tujulanon boy lam tu dinggan na di patupahami taringo tu parhubason di hutaton. Patutu. Jadi songonima amang upasahat kami majoon. Gabi amang. Gabi macalok ya. Jadi songonima pita mamusik ya mang. Amang permusik nami asa upasahat kami songo siluan ni hutan nami on. Beda mang musik na hobar tu sih. Mahami patarida holas ni rohanami marado pondongan sa hutan namin na tua-tua. Parhubas sa luhu na talumobi pemerintah setempat. Bahay makondak sombayamang.
pargotsi nami. Ala nung sipul beulon nami di pertikyanon. Asatina homen na multio binatu panuhatan. Baik damang masih tio-tio las pado muma tuha sahatan. Horas, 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 horas. Ibotok ko siya kakang benda, mertudu majo. Dia do. Oh. Dia do. Mergate. Horas tulang. Tuoro na hasahatan yun. Buat mak. Adang marulus be, tortubadogi jang na may marsugot. Unang tangis be. Bonon na rin na. Una jay tutup na. Pangulan ni Huri rin naman manutupi. Ima. Nga be. Itorbuak matong ito. Daw. Sonari do. Itorulos sama. Lihat tutulang unak kolak-kolas. Wah. Toramat tani pero sarihono. Ido dah ba. Apalagi tulak kumsi. Nga be. Isom mahita mo siya, bunahan suguto, nasa tapo na uli na denggan, pero sa man ito pangulan ni Huria. Sangat buti. Ake. Buti tangan. Unga be? Anay ma. Kupasatabi ma, utusan ni Boru, bere, ibe bere. Baik kamu ma, aka, amang Boru. Lay. Sa tabi gurang ma, diamu amat taraja, do inata sorry pada lumubima tudong asahutan ni natua-tua namion. Amang dong asahutan nami hubere kami do alas nirohamunai napa denggat-denggaton ulaon ni natua-tuaon na di bagasa sadarion. Tang terbalos sami amang pabay namunai. Saya Tuhan tama nama balsoni Tuhamu dong asahutan ni itu tuan namion. Saya pajang mau rumamang, saya dilema di hamu hai pasod do gugu hanon tu duluan ni arion. Songoni mana bui terbaik hata saotik tu dong asahutan ni itu tuan namion. Diamu amat taraja nadong na di 2 ton. Hami piamang bere kami do holong munai. Dang bui terbalos nami amang raja nami. Sia tuhat tama nama barsoni tuhamu ganuk marsada-sada. Diliam mari hamu hahi pason dohot hahi hasehato dohot gejang numur hanot tujulan ni arion. Molo tukpe songoni na bui hata saudi na bui terbaik kami amang horas ma jalagabi mauliate ma siya kami geleng ni damangon. So ni ma di bagasan sadarion ala di leo tuad do dihita tiur ni roha dohot akka dangarong pola abat-abat dihita di bagasan na sadarion dung lau paborhatun na tuatuon. Dihamu hula-hula nami siang gijang sa tutoru. Nang terbalos sami katulang kababa opung moloso marhiteon hamu. Alay tuhat tama namabalosi tuhamu na akatulang dot akka opung do akka natulaku. Nang songoni akka barhubas nami di bagasan na mulai nung moding na tuatuon totong rohamu marami. Dang terbalos sami amang. Sa ituhat tama
namang babalos ni Tuhan muna sayang giap mamarlipa gada tua julon narion akka pasaryan muna dihamu akka dongan sahutan namion. Atason hatani pangapon maronoku bayanok kumusongon pasana. Asa turtumay na dur tiyo di doklote. Hata pasu-pasuan nanilehon muna tuhami sayunang mamuba sayunang mamose. Asa jumani 17 tu jumani 10 alu. Hata pasu-pasun nasian hula-hula sa sudete kesituan natorop. Apon nami metong martongan ijabu. Mau lihat ya, Mak? Tope, upasata mi ma, tu pangulan ni huria nami narong sian huria HKBP Laipinang. Alanang sikop amang di ulaw nami di bagasa sadarion. So kata namin na sugut, hamudo mabuka, hamudo ng pauzukot. Doho tope, upasata batu hamuna. Paredehita nomor 535 ayat 1 doho. 535, Mak. Hamatean perhitian lo manopo Jesusi. Hihiyong dohot hamuluan din na Tuhan Yesus na manguludo baruk na porsiya diahu atik pemati ibana jaladang mati bibana rudi saliling-ililing na amin martangi ang mahita. Ali Tuhan di bata aman amin na di banua ginjang nunga diliho ko anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alay dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapotan hati goran dohot hamuluak kami asimaruham dihami saya ajari jala apur lima hami asa unang mandili kami ala nang bijoho dongan namyo patugu maha porsyon nami jala pabengit maruhan nami makirim di hanguluan sugot asa unang mangandungi kami songon si pelebegu naso marpak kirimoni sadai di maruhan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo hapusan nami na marsigat tung hodo kami sa hatrodi hasusuda ni buhal nami amen. Di bunguan habot ni roha hatan di bata nagabi tupu jamita di partuan ni amata di bawah satikon iban tersurat di Filipi bindu sada ayat 20 sada songono madidok disi ay Kristus do hanguluan diahu jala laba nang hamatea ay Kristus do hanguluan diahu jala laba nang hamatea. Jangan na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ramo siang logika tahita berpikir songon dia gabi keuntungan itu kematian. Alanya alam memang realna jujur tuh hita di nguluan paon na si tahagiari. Unangnya sahat ruso. Idong bahin tangyak kadak ya lu bangan dokon segejam mau. Jadi mulai berbicara kematian seperti itu hal yang menakutkan. Kira tapasi itu betul ruso. Bahkan mulai dong misalnya makatai tadi tuna mati manang mari dina mati betaho tuna mundi pitur karo kodo ursi dokoni ursi teuni dina robani. Ala memang takui deh. Songoni na biar tahu mamereng hamatiano. Alai di dokuma
Ternyata kematian itu merupakan jalan satu-satunya. Wala di udah datang. Asa gue baju pablo Tuhan ini. Jadi marhitima Tuhan Musa luhuna di pinoparni damango. Doholok kudo dam po ita sangkali. Naksadi teh umur niya mango. 80 pena umur nina tua-tuai. Teta doi memberikan hal nama seluruh itu kai pinopar. Mungkin kah mengingat kenangan, mungkin kah marnimo dia kehaburjuan niya mango. Apalagi sosok seorang ayah tuaka anakna nang tuina ngope di so. Tentunya nang marumur 80 betahu sia 10 betahu tetap do memang mulungan disiram ni hamatian, tetap do meninggalkan hal na paling menyedihkan do. Hal yang paling sangat menyedihkan do. Alay tungibe di hamusaluhu pinoparni damango. Dohonok tama bolo tumabiar pe aku soboy aku gabi malua sian hamatian ni. Soboy gabi kira dawo siya ni mana. Tetap do, molununga tikina, molununga waktuna, tetap do ikon, selesai do siya, kasiyang ano. Ato, sonari amango, natua-tua muno, nunga be maradian siya naka udon na. Hamu nama sonari, nang ho inang biso. Hamu nama sonari nang di inang biso. Bagaimana ke depanna, mendelani munduo. Apalagi somong dihitala bata. Taklumumi ma dikaitkan mo sa patik palimahon. Iko pasama po muna na to asmo. Arti na habi. Mula nung marujung baba to. Marujung do. Selesai do ng biyak ka budanek. Selesai do ng biyak ka tona na dinggan. Akka nasehat na selesai do siya rohata. Selesai do siya rohamuna. Ternyata tidak. Arti na habi. Mula tung sohui da babaki rak do tau di Portibio dan rak di do tau di Hasiangan ron ale yang popudane ditiki dulu lah dia katona nadinggan akka nasehat iko peobok kuli jala hulahon di bagasan muluku ido gabi dok mau toho nama pasangabi na rasu jadi dam na habis sebatas ketika dia masih hidup di simahu pasangabi alai tung marujung pe tetap do humarsanabi ba naman hindi me kulahon padik ne kulahon ak kahatana kulahon sudi ak katona na dinggan na binasahat ni babae songoni menang dihamu sudi ak pinopar ni damango asang itu juluan ni Aryo walaupun sebenarnya kurang do memang daku to kurang do partinan daku memang anak ko tala na orang sehat ama ko selingo ada memang amang ulun nakisla do mandokon inang ma walaupun sebenarnya naking baru di hari saya sermon itu orang bayar ada terlambat tadi sotik ala posisi sermon reso di bagas atikyo ala ipena tuhamu akka pinoparni damango songo nedok di parpesalmen molutung pungu saudulan akan maranggi di sido jupang pasu-pasu dong hamuluan sale di bidilingna atau nang dihamu saluhuna ka pinoparni damangon olo mahamu sahundulan di bagasan olong di roha di bagasan dami ni roha dihamu akan maranggi alana song nilok ni hatag di bata las ni roha nombal ga dinatoras molo mangulo kaya nakon na di bagasan hasit tongani dia mahasit tongani tentu ima na jolma na olo mardami ima biaka na maranggi na olo dengan gundul biaka naso merbada naso gaor naso porang kurus imanya ido jol mana mangulu di bagasan hasit tongani alai molo si gaur do itu molo si marbere do molo si masih sangat-sangat do dia kana marhamarang di nama riboto dangi na mangulu di bagasan hasit tongani atau molo hamu di badami olo hamu marsa de roha tujuluan ni aro tumpenya dak na bulo ko kamu naso ngoni alai somal na di hitalak bata si bata molo di sino na torasi kira dong biarta alai molo nunga marujung kira sodong bisi biaran atau tuhamu rasa luhna unang menyasongoni atau mangulu mahamu di bagasan dame lo nasniroha nasiat Tuhani ingok masuk nedok ihatan di mata molo-olo pupu saudulan akan maranggi jupang na do pasu-pasui dia me datung metor nama mora hamu di bayar dewata datung metor sikok mulung na di bayar dewata ane pasu-pasui dia me olo makamu lati hon tungah hape nama sa di bagasan mulun tetap mandok mau lihat itu dewata maka sebab pun hape kahon nama sa hape nado ido tanda jol manang tarpasu-pasu
Artinya apapun yang terjadi, dia tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Ido tanda na toho na mangulu di bagasan hasit Tuhan. Atau nang dihamu na bisalhuna. Tunga hapi sugot na masa di juluan ni Aryo. Olo hamu di pasada holong ni rohan di wata. Asang giatlas rohani umak tau di so. Kanino noy biasana bol na babado tutu moram-rado limur rohanyo. Ola noti peno song nagugo suara tuson itorsedi motordo amangon. Yagik domi. Mangulu ho bapak ni siha opung ni siha dak songon itorinot noni. Jadi kita hape salu akayanakon ikon lubi mangatusi taringon. Tu inangon nang tu omak tau diso. Asang giat totong ibana di bagasan lasti rohan tujuluan ni Arion. Totong tarpasu-pasu uluna tujuluan ni Arion. Atau margogo mahamu disudiakan nama so. Posrohamu na debata tuk nububona lahu mangaliho pangapulio tohamu. Mangaliho na kelas ni roha sikat niyo saluna. Asal matotok kamu pasahatun hadirio muna tu debata. Olo hamu mangul di bagasan hasit tohani. Ingot ma, moledok dison hamuluan ido Kristus do hamuluan dia hujala laba nang hamatian. Taingok ma, memang ikon laba do dia hamatiani. Ai ido dalam kupajupang doho Tuhani. Atau sadi hari au izo debata. Tuk sadi hari be sogot ujung ni ngoluku ngara dia di panjong di dewata atau nang dihita be saluhuk na diso tong kita sogot sogo namangon do bostang bo sogot sogo namangon atau sadi hari di jauh dewata hita radi mahita lahu di jauh dewata tunga habe sogot namasa di bagasan guluta kita harus tetap siap sedia kapanpun Tuhan akan memanggil kita atau margogo mahita mangulahon hata di dewata amen martangi yang mahita. Debataku asa di lambung na au asa di lambung na au. Amin. Marende malos situto ma 175. Holong dorohan di debatasku holong rohana toktong dia. Mana banyak. Nani ulamu di hajol
Ale si rapat si manulang, si antara do parmulan daging ngumulak mega betano, ale Tuhan de bata na manok paho, doho Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko siyan dosa, doho tondi parbadia na manjuho Tuhan uluan na sorasuda, ima mga ramoti orbu ni bakempay maro ari parpudi, amen martua doa kana mati marhiti-hiti Tuhani olak nyon olo ninna toddi, asa maradin na sida siyan akaulaw na, ay namangihut tu na sida doa kana niula na sida. Amin. Basta tayo matikitu kita Allah maddamu tano. Sure mapuparan niya mga marakatan di ba? Bikin papa. Jangan nangis ya. Mau apa tama bikin tama. Lempar sama aku. Ya langsung gantian. Kata mau dia. Do musepa mata konsian tanomanon. Musepa mata siang Suang maholu bahenon nito haku haleluya haleluya. Ali Tuhan de bata ama namin na di banua ginjang holo de bata na punahami ro di sudeng olo nami. Sa lehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami pay mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa hatutangan mo matod di nami doho daging nami. Asa unang lido hami di ujung ni ajal nami. Sa lehon tondimi manogunogo hami. Asa di ramoti hami. Molohu bonus sami rura ni linggoman ni hamatiani. Asima roham. Sepa masuk mahami sogot to hasonangan na sundeng gani. Amen rak meta mangidohon ditangi yang alia manami. Alia manami dari banuangi jang. Saya benar badia magwamu. Saya roma harajaunmu. Sesaut malam menuhami banotongo semua di banuangi jang. Leher matuhami saya dalam nangubun siap hari. Saya sama desa nami sama padesa nami. Ido saridohan nomor 2 satu hami. Unang hami tohiyo to pangujunan. Kedua mahami sian pangako. Ay horak pun harajaun. Roho takukun. Roho biasa ngapo sa lilin. Asiruan Tuhan ta Yesus Kristus solong dirohan di bata ama doho persoran kon di perbedia mana mandongani hamu saluhna. Amin. Pinggirot tengah marini kan? Kenapa? Oh, nama. Coba kamu tok. Ini udah kerja di siap. Martel, stop. Tok. Martel. Amer.